Mais vous risquez de par vos actes, de par vos actions, de déplaire aussi de la manière la plus vertigineuse, de la manière la plus soudaine, avoir la chute la plus vertigineuse, si vous n'y prenez pas garde, mon général. Je m'adresse à vous encore une fois, comme je l'avais fait avec Alpha Condé. Et c'est mon cœur qui vous parle, mon général. Pour vous dire que votre discours nous a touchés lors de la prise du pouvoir. Votre arrivée a été une arrivée salvatrice. Vous avez été un sauveur. Le moment était vraiment celui que tous les Guinéens attendaient. Mais aujourd'hui, force est de constater que ça glisse, que vous êtes en train de glisser vers le chantier que vous aviez vous-même dit, évitons de tomber dans les erreurs du passé. Et vous êtes en train de les répéter, ces erreurs, mon général. Des individus qui sont autour de vous, aujourd'hui, s'est tenu cet entretien, cette rencontre entre les magistrats et votre groupe, entre les magistrats et une partie du CNRD. Pour ne pas que je nomme ceux qui étaient là. Parce que vous savez très bien de quoi je suis en train de parler. Aujourd'hui, je m'adresse à vous très gêné. Parce que d'habitude, je suis celui-là qui vous flatte. Je suis celui-là qui vous encense. Mais aujourd'hui, j'ai tendance à m'adresser à vous, ce que je ne voulais pas, avec un ton discourtois, alors que vous méritez tout le respect. Mais en réalité, c'est pas à vous que je m'adresse. Je m'adresse à ceux-là qui sont derrière vous, qui veulent vous utiliser afin de vous mettre en mal avec votre peuple. Vous ne le méritez pas. Il est temps que vous vous réveillez de la même façon que vous vous êtes réveillé ce soir du 4 pour prendre votre destin en main et prendre le chemin de Sékou Touréya. Vous êtes un soldat. Vous comprenez de quoi je suis en train de parler. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɓɓe yiɓɓe, ko fuɗɗotoɗen ɗo taw ko adagol taw yaafinagol e mooɗon o retard waɗɗo ɗo kañum kadi. Mo tawata woɓɓe landike en yen retard ɗin fii juulugol maɓɓe geeƴe on, menen kadi tawi waɗu ton heewi ka men wontiri ɗo. Ƴetti men ɗon haray tan ɓuri ka tawno haray meɗen eɓɓi non e wi'uno ko 20h30 wonnoɗen e fuɗɗaade. Kono no mi wi'iri non, menen kadi tawi waɗu ton fewndike ɗo fii juulugol ngol. O taw landolal non haray ko waɗu ton mbo, si tawi haray ko Fana Labbe on kañum kadi wona e juuleede. En tout cas, ɗo hari waɗu ton heewi, menen kadi sengo ka amen ɗo. Watti ɗon kañum kadi, mi hikkana ɗon kañum kadi haray landagol on, est-ce que son on hino nanaade moƴƴa non? Hello, my brother, Toli mon, bismillah mon, le son est bon. Ok, Hajja Khadija Gaya, ɓe aditike ɓe ni le son est bon. Haray ɓe weltanaama moƴƴa moƴƴa non, ɓe jarnaama. Kala ɓen arnooɓe hankin ndaari en, ɓe weltanaama. Kala ɓen kañum kadi nootinooɓe hankin noddaango meɗen ngon, ɓe fuu mi alaa lintude haa vidéo on o juuta. Fuɗɗi e paykun haa ɓe ɓurnooɓe towde duuɓi hakkunde meɗen wonnooɓe ɓen hankin ka werde meɗen ɗo. Haray ɓe sannaama, ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Dadde, mi haynike ma ɗo, a wi'i an kadi le son est bon, haray a jarnaama. Mariama Diallo, Nasrul Islam, wontiranɗo en sengo Belgique, haray a salminaama. Balde Bole, Kuufa Ley, Fuutanke Jeyal, moodi kala ɓe wonɓe ɗo, haray on yaafoto Tijjaani Sow. Fuɗɗoɗen haray yewtere meɗen nden hannde ɗo. Haray mi torike Alla yo taw hara mo kala e mooɗon, innde muɗum e yettoore muɗum, yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e mooɗon. Aljim Bari inni kañum kadi le son est bon. Vraiment haray ɗo fellitani e wondema le son est bon. Hannde ɗo kadi ko portrait wonɗen e waɗude direct meɗen on, sabu hankin woɓɓe waɗanno en remarque on. Inni haray hiɓe weltori yo taw hara vidéo on ko en portrait waɗete, pas en paysage. Sina non mi faawi haray ko inverse on, haray ko paysage kamɓe faalno haray wiide, pas en portrait, parce que mi sikkari ko portrait wonnoɗen e waɗde, jooni non ko paysage wonɗen e waɗde ɗo direct meɗen on. Ndaaren ɗon kañum kadi haray jama on, on landaama ko honno haray si ɗum ɗon kañum kadi haray weli on. No tawata haray ko ni wonɗen e warrude. Éclairage on non no gasa kadi ka o manka seeɗa, kono on yaafoto. Ko condition ji ɗin ɗo yo en gaynu régulde piiji ɗin fow. Donc haray wiɗen hannde ɗo kadi hiɗen fottitude jonnde hesere, en waawaali heɓude invité ɓe meɗen ɓen taw ɓen ko Ceerno mo Nenen Bo. Ɓe heɓi empêchement, ɓe torike en en fow en yaafo ɓe e ngal ɗo. Ce n'est que partie remise, no ɓe heɓiri feere wo, ɓe arda e meɗen ɗo tintoɗen. Hannde ɗo haray Hiɗen mari ɗoo toɓɓe ɗiɗi e kuntoy ko wonɗen e yewtude fii mun. Toɓɓere aranere nden ko ko tawata en nanii discours à la nation. Discours wi'en tun jooni de nouvel an, parce que discours à la nation hino ton tawa won ko waɗetee ɗon ñande fête d'indépendance on, kono hino ton kadi discours de nouvel an ko waɗetee kon. Fii si tawi hitaande hesere hino, hitaande no lannude, hitaande hesere hino fuɗɗaade. En nanii kañun général LMD ko yewti ɗon kon, hiɗen yiltitaade non e kon ko yewti ɗon, firten ɗun ɗon taw déjà e pulal, ɓurten kadi haray cokkitude ton yaltinen kon ko tawata haray kodji no nder ton ɗi tawata si en wattanii lay majji, en waaway faamude ko honto woni ka fokkitaa. Maa ɗun ko honɗun wonnoɗen e wi'ude ɗoo fuɗɗike jillude mbile. Toɓɓere ɗimmere nden ko oo constat mo tawata en yi'i recyclage hino waɗude. En fuɗɗinoke nda ñande hari yewtude fii muɗun, kono en juutinaali moƴƴa. Hannde ɗoo non lanndiɗen wi'uɗen CNRD on. Est-ce que non si tawino non hara non CNRD on jaka ko Cerbère? Ko honɗun non woni taw Cerbère? O waaway anndude ɗun ka yewtere meɗen ɗoo, annden kadi ko honɗun waɗi si suɓaniɗen non. Tawɓe ɓen non haray no anndi mythologie grecque on, haray ɓe anndi ko honɗun wi'etee Cerbère. Si en iwii ɗon, aren non ka toɓɓere tammere tawnde nden ko kuntoy toɓɓe. O ndaaray ɗoo non hannde wi'on toɓɓe yewteteeɗen ɗe ɗuuɗaa. Kono nde ɗen serta ɗoo hannde, on taway jaka hari ko yewtetee kon no ɗuuɗi, sabu discours on tun taw si en jentitike mo moƴƴa, en jentorii mo hakkil e faamu, en waaway faamude piiji buy ɗi tawata jaka hino jilli, jaka kañun kadi hino satti, hino metti jittude. Haray mi torike Alla non newnanɗo en hewɗintingol ndee jonnde meɗen ɗoo, yo hawrindinan e sawaaba e ko mi woni e yewtude ɗoo kon. Yo wuufinan kon ko tawata si mi fuufii ɗoo, maa si tawi mi furii ɗoo, maa si mi yaltinii ɗoo, en heɓay nafa e muɗun. Nafa mo tawata fuɗɗi taw mi wonɗo e yewtude on, hewta on onon kadi. Mi torike Alla yo hawrindinan e on sawaaba mo tawata onon accituɓe haajuuji mon fow ari hiiri ɗoo fii en waawu tintudude hannde ɗoo. Yo on hootidu e nafa. Nafa mo tawata ko nafoowo en aduna e laahara. Mi torike non si ɗun ɗon waɗii haray en weltano mo kanko Alla jarne mo. Fuɗɗoɗen taw haray toragol mo, jaabinen oo du'aa mo mi waɗi ɗoo, yo hawrindin en oo sawaaba ɗon sabu ko ɗun ɗon wondanta en e nafa. Haray si en yettii mo non kanko Alla, en annditi ko kanko woni ko hawrindini mi e sawaaba en ɗon, hay si hewtaa haray min ka weltanoɗon lan, sabu haray min mi yottin tun kon ko tawata ko kanko woni ko longinimmi, maa ko kanko woni ko hawrindinimmi e muɗun. Si ko aksi muɗun non waɗi, ɓay haray hino waawa waɗde kadi ko piiji ɗin ɗiɗi non, haray yo on anndu goo goo taw ko seytaane woni haray ko faljinimmi, donc haray felen mo kanko. En torike non Alla yo woɗɗin mo e meɗen. Si tawi non kadi haray lelli, ɓay neɗɗo on haray na timmuɗo, onon wonɓe ɗoo ɓen, ɓay en fow hiɗen anndi ngol ɗerol meɗen ɗoo, ngol tawata ko ngol ɗoo woni ko lonti taho tooli mooɗon ka toola on, ngol wonɗen e noddude hakkil, faamu e pinal. Haray on anndu onon kadi ko on animooɓe ngol ɗerol ɗoo, donc haray onon kadi ɗoo waawi lellitaade kon ko tawata hino lelli, sabu ko ɗun woni ko woni en e wallitaade ɗoo. Aamiin ya Allah. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden. Ɗoo non en fuɗɗo yewtere meɗen nden ɗoo, yaafoɗon lan taw haray mi fuɗɗoro ka diverji ɗoo. Divers gooto e diverji ɗin, sabu hiɗen mari ɗoo diverji tati haa nayi. Divers arano on taw ɗoo yo mi yewtude en mo ɗoo, mi faalete haray yiltitaade e ko ko tawata haray hiɗon anndi on fow, ko tawayno hay fewndo paykun yaagal. Hari hiɗen marnoo tindi e taali, hiɗen marnoo kon ko tawata si paykoy fokkitiino waalaade koy taalanteno. Miɗo maanditi, par exemple, jaajiraawo am mo mi ɓuri ɓatondirde on ka duuɓi, hari mo wawnoo taalude moƴƴa. O taalayno ɗin taaliiji ɗi tawata, si a taskike ɗi moƴƴa, hinaa fii ɗanningol fayɓe tun taali woodirnoo. Taali hari no tawanoo e mun kañun kadi waajuuji, no tawanoo e mun gimɗi, no tawanoo e mun gimi, ɗi paykun heɓaynoo. Goɗɗi e majji no ton hara ko fii siinayaagal, yewtugol ko honno kun paykun aliyatiima hun, kun tawata ko siinaa neene makkun ne'i, kun immoo kun yaha ka caangol, kun hawroya ton e goɗɗun ko tawata ɗun ɗon wona e sombo, o hettoo. Ɗun ɗon waawi jonnude muñal ɓen tawɓe haray hiɓe woni aliyatiimaaɓe maa hiɓe ne'eede ka goɗɗo ka tawata hinaa mawɓe maɓɓe woni e ne'ude. Ɗun ɗon wallitii. No ton kadi ɗin taaliiji tawooji kadi ko tindiiji, ɗi tawata haray hakkil waawataa ɗi nanngude, sabu waawataake wi'eede kullun yewtay, wano Sari e Bono, par exemple. Kono ɗin taaliiji ɗi waawi wallitaade en ka ngurndan meɗen, ɗan tawata duuɓi meɗen toowi. Sen pii misal, wano hiɗen anndi Alla hinno Ama Sow himo marnoo ɗin tindi e taali ɗi o waɗaynoo, tawnoo ɗi hari no wallitoo moƴƴa, min ɗi wallitike lan goo goo ka yiɗugol wawgol yewtere, ka anndugol yewtere ko honno nde ɓurirta welde nanaade, si tawii nde waɗireede doyi, si tawii yewtere jonnaama ngurndan. Hiɗen anndi yewtere hino heɓa ngurndan. Ko honno ngurndan jonnirtee yewtere? Ko tuma tawi yewtere nden nde iwde e ɓernde, Nde hewta nden ɓernde. Ko honno non ɗun ɗoo waawirta waɗde? Ko tuma jonnuɗaa yewtere maaɗe nden wonki. Hara ɗa ƴettude henndu nde ɗa yewta, hiɗa daraade kon ko haanaa daraade, hiɗa yewtirde on tigi e ɗin ɗi tawata o waaway faamude misal ngal. Justement non ka misal fuɗɗoreɗen ɗon. Hiɗen anndi no ton e ɗin tindi e taali ɗi mi nanunoo, mi anndaa si ko Ama Sow waɗi mi fellitaa ɗon on, e si ko Geeto waɗaynoo, ka ɓe innata ɗon hoore mbeewa. Eɗen anndi hoore mbeewa, ko yimɓe yaltaynoo, fokkita e laawol, ɓe ara ɓe tawa hoore mbeewa hino taƴi yani. Ɓe ara ɓe yi'a hoore aranere nden, nden inna awa mokobaa ko yiwooyo fanku nani, naa ko mokobaa nani woo wowlata. Ko hoore mbeewa yewtunoo. Hiɗen anndi taw mbeewa yewtataa ka faamu neɗɗanke on. Si yehi non haa tawi naa mbeewa mban fow ko hoore mabba on tun taƴaa, innaama mban nden hoore no yewta, hakkil waawataa nanngude ɗun ɗon. Kono hakkil tawki kin ko hakkil woni e gollitireede waaway faamude ko honɗun haray misaa ɗun. Ko ɗun waɗi si miɗo fuɗɗorde ɗoo yewtere nden, ka wi'ugol ngol wondema ɗin tindi wallitike en hay si ɗi alaa ka gollitireede hannde. Neɗɗo mokobaa ko yo heɓu kon ko tawata o fillaaki. Ko ɗun hoore mbeewa nde wi'unoo. Kono ɗen anndi, gooto gollitirno kon ko wi'aa ɗon, goɗɗo goo gollitiraali. On taw ɗon ɓay yehi yeeso ɗon, goɗɗun wi'i mo yo yaw o yennoya lanɗo on. O immi o yehi hewtoyi ka lanɗo on, lanɗo on lanndi mo ko honɗun o yi'i ka laawol, o inni wo lanɗo on, mi arii mi yi'i huunde kaari ka laawol, ɗun tigi inni hino hiwro ma. Jooni non lanɗo yo yeete hoore mbeewa maa goɗɗun inni no hiwroo mo. O sikkay kanko ko yawre wona e waɗeede. On nelani nden hoore nde ari. Ɗen anndi ɗon ɓay haray naa yo histoire on juutu. Ko honno on yahirnoo ɗon, o noddi hoore mbeera, o innaa si o noddi ka laabi tati tun, mba nootaaki ko taƴeteeɗo hoore nden, si mbeewa mban ɗon waɗoyi to. Ko ɗun waɗi si fuɗɗorɗon nde yewtere nden. Hannde ɗoo ka réseaux sociaux ji, mi anndaa si ɗen gollitirde on hoore mbeewa, ka innanoo ɗon neɗɗo ko yi'u ko o fanki. Hannde ɗoo réseaux sociaux ji ɗin wonii ka tawata kala kon ko yalti ko maayi yewtee fii mun. Haɗaali ɗun tun, jooni yehi haa kadi ko yo woɓɓe goo kadi yewtu fii muuɗun. E piide misal ɗoo, on wonii ɓe bus interpelluɓe men inni ko men yewtu fii ko ko woni e feƴƴude fewndo ɗoo, hakkunde kañun Alhaji Sellu e sonnaajo tawɗo haray hino yewti fii maɓɓe. No tooñiri ɓe goɗɗun. Ko non wi'etee dans le langage juridique ko ɓe innata kaari ko accusé, ko tooñaaɗo. Mi faalaaka yewtude fii on sujet. No mi wi'iri non, hoore mbeewa nden yeetino lan neɗɗo ko yo yi'u ko o fanki. Naa ko o yi'i woo o fillotoo. Jooni non ɗoo min nay naa ka o yi'i woo o yewtata fii muuɗun. Kono ka teddingol on waɗi si miɗo hewtinde nde yewtere ɗoo, mi fuɗɗoroo nde, mi yeetoo on wondema yer ko mi faami kon seeɗa e matière de droit. Ko ɗun woni senngo ka sariya, ko tooñuɗo on haani tabintingol seedeeji kon ko o tooñi ɗon, ɗun ko go'o. Ko tooñaaɗo on kadi haani dartagol tabintinira laaɓugol makko ngol seedeeji. Ɗin ɗoo ɗiɗi ko maa ɗi yaada. Tooñaaɗo on o wi'etaake tun kaari waɗii huunde, kaari fow jogitoo ɗon kaari waɗii, ko yo seedeeji ɗin adde. Tooñaaɗo on kadi, si tawii ko yo yaw haa o laaɓa e kon ko o tooñiraa ɗon, ko yo addu kadi seedeeji wondema kon ko o tooñiraa ɗon naa goonga. Ko ɗun ɗon sariya on wi'i. Il appartient à l'accusateur d'apporter les preuves et à l'accusé d'apporter son innocence. Donc, terlen ɗo min mi, ko ɗun ɗon tun mi mari ko mi yewtata fii ɗon. Mi toro en non no wi'iranoo non, wota en wonu kala kon ko wona e yewteede ko en yewtooɓe fii mun. Fii honɗun non? Ko parce que ko no yewtirɗen woo fii muuɗun heɓiri doole, ko no yewtirɗen fii muuɗun woo jonnirɗen ɗun tigi importance. Hannde ɗoo miɗo mari suno yi'ugol ngol ka réseaux sociaux ji ɗoo. A yi'ay goɗɗo no waɗa vidéo yenna, sonka, o heɓa yimɓe bus arooɓe ƴeewa, ɓay naa aroo jentoo, ko ɓe ar ɓe ƴeewa. Ko non neɗɗo on wayi mo humpaa ko woni e feƴƴude. Kono si a ndaarii vidéo 5 minutes, 7 minutes, a heɓaali e mun ko ɓeydu maa, ko nanuɗaa e mun ko ko ɓurta maa ƴawnude ɓernde nden, kala ko heɓuɗaa ɗon, haray ko an ɗaɓɓi. Parce que a nelanaaka yaa ar non heɗitoɗaa. A doolaaka kadi yaa jooɗo heɗitoɗaa. Ko an go'o goo yehi, aboni e kon ko nanoyɗaa ɗon. Donc ko an yehi, no wi'iri non aboniɗaa. C'est que ko ɗun woni arɗaa hannde kadi wi'uɗaa mi tawaama e ɓen tawɓe. Hiɗen anndi si ɓe inni kaari no mari abonnement, par exemple, internet. Ça veut dire ko service mo yehi mo ɗaɓɓi mo yoɓata fii muɗum. Jooni non enen hino woodi ɗo aboniiɗo ka prison e meɗen hannde ɗo. Yahowo ka kaso inna cuuɗi e sannude ka saare Conakry, par exemple, ka hoɗe goɗɗo ara inna min miɗo arde mi ƴetta loyer ka kaso, honne lan nder ɗo. Ma miɗo ari abonagol ɗo ka kaso, ka kasooɓe ñaamata ɗon, min kadi mi ƴettii ɗon cantine an on ñamminee lan ɗon. Ñaametee kasooɓe ɓen. En yii ɗum ka waɗi ka meɗen ton. Awa si goɗɗo non arii abonike e on page mo anndi ko page yennoowo ma yennoowo ma wowloowo piiji bonɗi, kala ka o heɓi ɗon ko kanko woni sombo muɗum. Parce que ko kanko yehi aboni, ɗum ko go'o. Ɗimmel muɗum kala nden hoyre waɗunde e on page ɗon, tawi nde mettiima, ƴettuɗaa nden hoyre an kadi partageuɗaa fii hollugol yimɓe luttuɓe wondema nden hoyre waɗi. Naa yennuɗo on yenni, ko an ƴettuɗo holli jamaa on woni yennuɗo on. Ko ɗum waɗi si fuɗɗorɗen ka tindiwol, ka oya yawnoo ɗon yottinoy ko hoore mbeewa mban neli mo kon. Hannde kadi ko wowlannoo lanɗo kon hinaa hoore mbeewa mban ngo yanananoo, ko kanko yanananoo, wi'aa si hoore mbeewa mban wowlaali ko kanko waretee. Hiɗen anndi kadi yawnooɗo yottinoy ka kumandan on wondema himo yennanoo. Kumandan on ko kanko nanngunoo, parce que kanko yenna. Donc hannde ɗo, mi alaa felde ɓen wonɓe e yennude. Parce que ko nature maɓɓe on non, ko non ɓe wa'i. Kamɓe kadi ko ɗum ɗon ɓe yiɗi, ko ɗum ɗon ɓe waɗata ɓe exista. Ɓen ɗon mi yewtaa fii maɓɓe haa hay mi jonna ɓe doole. Ma mi jonna ɓe innde, ma mi jonna ɓe mirin, ma mi jonna ɓe hay e teddungal. Kono ko ɓen tawɓe ɓen e mooɗon hino tawa ɓen arooɓe jooɗoo ndaaran mi ɗoo tawɓe ko tedduɓe, ɓe tawata ɗin haalaaji battinay e maɓɓe haa si ɓe ƴetta ɗin ɓe fewtina men ɓe inna en men yewtu fii majji. Mi woni on e yewtorde fii wota on addan men sifa ɗin tuunduɗi ɗoo. Yandi mi jeeji on. Wota on tuunin déjà hoore mon yawgol ƴettoya sifa ɗin yewtereeji saakiton ɗi. E français on nanay débat si no waɗeede ɓe inna, "Je partage ton avis." Ko ɗum waɗi miɗo tawtuma e ko wonɗaa yewde ko. Jooni non ɗii vidéoji hoyre e ɗin imageji maa ɗin pageji ɓen wonɓe e yennude. Mi yi'ay yimɓe tawɓe innay ko yennaa kon no muusa ɓe kono eɓe partage ɗin. Sa partage nden hoyre ɗon, yiltitoɗen ka wi'anoɗaa, "Je partage ton avis." Ça veut dire donc hiɗa tawti on tigi ka goɗɗo innay ma, par exemple, tu es un mouton. Ma wi'a les moutons, par exemple. Ma wi'a onon waɗooɓe huunde kaari, huunde kaari, ɗi tawata mi waawataa e ɗi fillaade. An non partage a ɗin fa sikkugol ma, ko si a partage ɗi yimɓe goo yi'i, yiltoo aña on wowluɗo ɗon. Alors que non kanko ka o wowli ɗon, hino wayi wa si goɗɗo naati e nder hurgo mum, jooɗike nder ton, tuunini ka nder hurgo. Si o laɓɓinike nder ton, o yalti, ko hurgo ngon tun anndi ko o waɗi nder ton kon. Kono kon ko tuuni ɗon, so o yaltidi e muɗum, o laɓɓinaali, ka o yehi woo luuɓoyay. Jooni non ko an woni wallude oo ɗoo, ko o yehi o tuuninoy kon, yo ƴettu o yaha o luɓɓina e yimɓe luttuɓe ɓen. À travers kon ko wonɗaa partageude ɗon. Déjà audience on ko an jonni mo. Ko an jonni mo on force mo o mari ɗon. Parce que kono yimɓe ɓen ɗuuɗiri ndaarugol woo, o yii vueji ɗin, o anndi jaka ko o woni e waɗde kon battini, parce que ko yimɓe o faalaa yo hewtu, hewtiiɓe. Donc ko raɓɓiɗi kon jama, malheur meɗen on ko enen woni sombo makko. Wano non kadi bonheur meɗen on ko enen kadi créata mo. Tant que hiɗon yaade abono e pageji yennooɓe, hiɗon jonnude ɓe force. Tant que hiɗon udditude imageji maɓɓe ndaaron ɗi, hay si ko fii on sakkitor wi'ugol o ko huɗaaɗo, o ko huunde kaari, on wonii taw arano wallitiiɗo mo on, jonni hoore mon kañum kadi kala muusu ɓernde e muus e mettu ɓernde ko heɓuɗon nder ɗon. Parce que so yahaano ton ndaaroyɗon on anndataa. Fuɗɗiiɗo kadi yewtugol on fii muuɗum woo taƴanee mo ɗon kañum kadi haala kan gaynon ɗon an onon e on tigi. Donc haray mi taƴa ɗum ɗoo court fii Alla hooti annabiijo. Wota on hewtinan men sifa ɗi yewtereeji nder ɗoo, wota on addan men sifa ɗin piiji nder ɗoo, mi jeeji on. Kala wattituɗo sifa ɗum ɗoo haray yo anndu kanko woni e waɗde hawre nden hakkunde e amen e on tigi. Qui qu'il soit, yandi wallinanee men fii ɗum ɗon. Parce que kono wonɗon e yewtirde fii ɗum ɗon woo commenton, waɗon ɗum ɗon sujet d'actualité wonɗen e yaltude e essentielji ɗin. Parlant justement d'essentiel, ko tawata kon haray no haanunoo yewteede, fuɗɗoɗen toɓɓere meɗen aranere nden, yaafoɗon non ko ko tawata ɗoo, combien de minutes ƴettuɗen ɗoo déjà fii yewtugol ko min ni ɗoo mi faalaaka yewtude fii muuɗum. Combien de minutes woni ko yalti ɗoo? 20 minutes. 20 minutes fii piwun taw kun, Hay si mi yewtuno fii makkun ko haawa ɗoo. Kono fii nun yen waawu faamotirde moƴƴa, annden hara ɗun ɗoo wattitaali, annden kadi ko honto woni ŋakku meɗen on, ko honto woni sonja meɗen on, waɗi si mi yewti, mi ƴetti tan an on fow fii ɗun ɗoo. Yandi kadi nun mi torike on, saakitee ndee yewtere ɗoo, anndi non kadi jamaa on fow, si ko yen heɓu lekki, ko maa suɓoɗen ɓen ɓe jentotoɗen, ɓen kadi jenteteeɓe ɓe suɓoo kadi kon ko ɓe yewtata ɓe ɓenndina moƴƴa. Sabu si ɓe ɓenndinaali moƴƴa, ñaametee mo ɓe woni e defude ɓe serva jamaa on, haray ɓe waɗii dogureedu e nder société on, ɓe waɗii dogureeju e nder galle ɗi. Fuɗɗoɗen non jooni, kon ko tawata eɗen tanƴinii no gasa si en gollitirii, wooday ko naftorɗen. Aren e o discours mo tawata ko kanko général LMD waɗi. Discours mo tawata mi faala yo on jentito mo ɗoo en fop nanen mo. Waawen non ndaarude ton ko tawata ɗun ɗon ko plus important. Ko ɗun ɗon woni ko anndinta en ko honto fokkita. Ko ɗun ɗon woni ko tawata hiɗen hatonjini fewndo ɓenndingol fii muuɗun. Ko ko tawata ko essentiel on non, parce que hiɗen weddintineede e goɗɗi goo, jokken ɗin ɗon, seeken conci meɗen, liɓen ndimu meɗen, haray no ton ko tawata si tawi en fow en concentrino ko e muuɗun, wooday ko hewtini en nokku goo. Jentitoɗen o discours ɗo mo général Laye Mamadi waɗi. Mi anndaa non si no nanaade moƴƴa. Guinéennes, Guinéens, mes chers compatriotes, l'année qui s'achève a été marquée d'une pierre blanche dans l'histoire de notre pays. Est-ce que hino nanaade taw moƴƴa ko wona yewteede kon? Parce que no ɗoo ko mi faalaa en jentito moƴƴa annden ko honto woni ka fokkita. Mi faalaa en jentito ɗoo moƴƴa nde yewtere ɗoo, parce que hino ton ko mi faalaa en fow, ko tawata no gasa fow wattanaaka yila e muuɗun. Est-ce que son on hino nanaade moƴƴa? Mi habbitoo ɗoo quelques secondes, est-ce que son on hino nanaade moƴƴa ɗoo? Parce que mi nanii buy no commenta ɗoo tigi, en waɗay discours on, ndaaren point fort et point faible discours général Laye Mamadi on. Mais no ton toɓɓere nde nde tawata mi faala nande moƴƴa. Donc Khadija plus Issa, oui, c'est audible. Elle aura été celle de la clôture d'un chapitre peu glorieux, mais aussi le commencement d'un autre plus radieux. Celui de l'espérance, celui de la renaissance. Nous laissons derrière nous la violence et l'arrogance. Derrière nous, la division et les dilapidations. Mi waɗa ɗoo taw pause, mi précisa ɗoo piiji ɗiɗi. Ɗin ɗon piiji ɗiɗi, mi faala kadi non saakitee nde yewtere ɗoo. Mi ɗuuɗaa wi'ugol on saakitee yewtere, kono mi faala vraiment yo on saakitu nde yewtere ɗoo. Ko 3100 et quelques woni ko mi reeni ɗoo. Mi faala yen heɓu maximum fii oo ɗoo, fii en waawu kadi hewtinde nde yewtere ɗoo moƴƴa. Nde hewta moƴƴa jamaa on, de toutes catégories confondues, de toutes les ethnies confondues, pour qu'on sache très bien qu'est-ce qu'il faut décoder de ce discours et qu'est-ce qu'il faut s'attendre, de quoi il faut s'attendre de ce discours-là, qui a des points forts et des points faibles. Nous allons justement commencer par les points forts de ce discours. D'abord, comme premier point, nous avons le décor et le cadre. Ça, c'est quelque chose de très important et de très, très capital dans la communication. Ça a été une réussite totale. Ensuite, au niveau du gestuel et du non-verbal, là aussi, c'est un point fort de ce discours. Ensuite, au niveau des points forts, il y a le langage des sourds. Les gens n'ont pas porté attention à ça, mais le langage des sourds aussi, c'est une nouveauté. Donc, wi'uɗen hiɗen yewtude ɗoo taw toɓɓe ɗe tawata ɗen, no ton ɗen ɗe tawata ko tabituɗe few discours on himo kelɗi, hino ton kon ko tawata kañum kadi haray ŋakke no e muɗum, waɗen on décryptage ɗon taw, on critique ɗon taw siyay. No tawa e ɗin kelɗuɗi ɗin e makko, décor on, so yii ɗoo pour la première fois discours on mo tawata, o yiyay taw général Laye Mamadi hino ara. Si hewta fuɗɗoo, seppugol makko ngol, ittugol makko lunette je ɗen, gestuel on, juuɗe makko ɗen no jokkiri non yewtere nden. Ko ɗum si mi wi'uno en naanen, yewtere a jonnay nde ngurndan, a jonnay yewtere nden ngurndan, hara ko wonɗaa e yewtude kon hino yaadi e ɓanndu ndun. No gasa hara on wattanaali la moƴƴa, kono ko ko wiyetee communication, hay no ɓornorɗaa non hino tawaa e yewtere nden. Nokkuure nde wonɗaa e muɗum nden no tawaa kadi e yewtere nden. A waawataa yaade naataa e nder boîte de nuit, inna eɗan naatude nder ton waajoɗaa. Gasataa. A waawataa yaade naata e nder cimetière wi'a hiɗa yaade waɗa concert nder ɗon. On communication ɗon o jaɓataa. Donc ko maa piiji ɗin nanondira. Wano woɓɓe goo wi'irnoo ɲande goo ɗoo, miɗo waɗde discours pulaar, miɗo ɓornori wa enduujo. Voilà justement on yi'i non sifa on communication ɗon ko tawata kon on wi'ay contraste no nder ton. Si tawno no ara ko leppi e puutooru mi wanno, on nanoto no moƴƴa nden yewtere ɗon nde faamo. Donc, o yi'i ɗon miɗo waɗi veste on, waɗi kaɲun kadi puutooru non. C'est pas pour rien waɗirɗen ɗun ɗon. Aren non kaɲun kadi e langage des sourds, e yi'e ngal ɗoo hino ton no gasa woɓɓe wattanaali lay mun ko tawata kon ɓe jukkunaaɓe pahooɓe ɓen. Ɓe ko tawata haray kamɓe ɓe nanataa yo ɓe yi'e pahooɓe ɓen e mbobooɓe ɓen. No wona yewtireede non ɗun ɗon kaɲun kadi hara ɓe waaway faamude. Ɗun ɗon kaɲun kadi ko nouveauté goo non. Ensuite, diagnostic mo waɗi on fii nawnaaji e tampereeje, les maux dont souffre notre société. Il en a aussi parlé, le langage des sourds, comme j'ai dit, le diagnostic des maux de la société. Il a appelé à la cohésion, il a appelé à sa fermeté face à la division, l'ethnocentrisme et la division religieuse. Ensuite, il a parlé aussi de son appel à se concentrer sur l'essentiel. E nder yewtere makko nden, ko ɗii ɗoo woni ɗi tawata ɗin taw ɗoo en arde freinen e partiiji ɗin kala e discours makko on, ɗii ɗoo haray no haanini yaltintingol, wi'ugol ngol jamaa on fow ko yo jogondir. Ko ɗun ɗon woni ko o wi'i. Jooni non e yawee jooni kadi ka tawata ɗon non hakkunde ko o wowli kon e ko woni e feƴƴude kon, est-ce que hino feppondiri? Est-ce que réalité on e discours on hino nanondiri? En aroyay jooni kadi e ɗun ɗon. Ensuite, ko woni e wi'ude kon, concentre ɗen essentiel on, kon ko tawata haray ko ɗin ɗon woni farillaaji ɗin, maa ko ɗin ɗon woni hittuɗi ɗin, ko ɗin ɗon woni himmuɗi ɗin, iwen e ko tawata haray ko meerente on. Ensuite, no tawa kadi e ɗin kelɗuɗi kon ko wi'ata kon o faami frustration jamaa on. Donc, o anndi jamaa on hino ton piiji ɗi tawata haray incompréhension waɗi, ko innata incompréhension, ko tawata haray ko goɗɗun o anniyinoo, kono jamaa on yi'a goɗɗun goo. O yewti kadi fii ɗun ɗon, c'est très bien yo anndin effectivement wondema jamaa on fuɗɗike heɓude frustration, ɓe heɓuke heɓude douteji e ko woni e yaade kon. Ça aussi, c'était bien. Ensuite, ko woni e justifiude kaɲun kadi protection on, ko ɗun woni e justifiirde non justement ɗin gesteji ɗon e détermination makko on. Ça, ce sont les points forts. Lorsqu'il justifie, par exemple, il appelle à la cohésion, il exprime, il avoue justement, et il exprime sa compréhension face à certaines frustrations des actions. Il explique cela aussi par un devoir de protection et de défense pour ne pas aussi se limiter là, parler aussi de l'unité. Ɗun ɗoo fow ko piiji ɗi o yewti e mun. Il termine aussi par montrer sa détermination face aux enjeux, face aux difficultés qui vont être celles-là qu'il va rencontrer ou son régime va rencontrer. Ça, ce sont les points forts. Maintenant, yahi non jooni ka point faible ji. Point faible arano on, ko kon ko tawata kon au niveau de l'articulation. L'articulation, quand il s'exprime, ça c'est un point faible. Quand par exemple les mots chance sont prononcés parfois comme sens. Donc ça porte à confusion. Ensuite, au niveau des chaque, quand il dit chaque ou chacun, là aussi, au niveau de la prononciation, son équipe, son groupe de communication doit aussi travailler à ce niveau-là. Ensuite, sans parler de la ponctuation. Au niveau de la ponctuation, quand par exemple il dit plus de 60 ans après, il s'arrête, il continue notre indépendance, alors qu'en réalité, il devait dire après, plus de 60 ans après notre indépendance, c'était la même phrase. Ça aussi, au niveau de la ponctuation, il y a eu un problème. Ensuite, quand il parle de particularismes régionaux, particularismes régionaux, là aussi, il disait ce particularisme régional, c'est ce qu'il voulait dire. Ces erreurs-là aussi devaient être corrigées au niveau de sa communication. Ça aussi, c'était un autre point faible. Il y a beaucoup de points sur lesquels nous pouvions discuter ici, comme par exemple au niveau des fautes grammaticales aussi, quand il dit prise de position religieux. Ça aussi, c'était une faute que l'équipe de communication aurait dû corriger. Ou bien, ça c'est au niveau de la 3e minute, ou bien quand il parle de particularismes régionaux, toujours pour parler de particularisme, à ce niveau aussi, il fallait dire, parce que c'était au singulier, ne pas le mettre au pluriel. Donc, au niveau de la ponctuation, d'abord, ça a été un problème, quand il s'arrête là, avant de continuer. Et ensuite aussi, quand il parle d'abondance du candidature, quand il parlait du CNT. Donc, abondance de candidature. Toutes ces erreurs-là, ce sont les points faibles de son discours. Donc, on yaafoto hara yewtere nden e waɗude nde e langaaji ɗin ɗiɗi, parce que na onon tun wona e yewteede. Kanko waɗuɗo on kañum kadi mo yewteede. Hay si non o nanay pulal ngal, en yewtay kañum kadi fii yo population on waaw kañum kadi nanude annda. Aren non jooni e discours on. Ɗiɗo ko ɗin ɗi yaltintinɗen nder ton ɗi tawata haray ko point faible ji e yewtere makko nden. Jentitoɗen non discours on, si en ari haa e nokku, freinen ɗon, commenten ɗon seeɗa ko honɗum woni ko faandaa ɗon, maa ko honɗum woni ko wi'i ɗon, maa ko honɗum woni ko sikkuɗon ɗon si continue. La corruption et les exactions. Nous éteignons les tragiques flammes de ces moments de brutalité économique, financière et humaine. En renaissant de ces brûlantes cendres, c'est la sève nourricière de notre idéal commun de refondation de notre État et de rectification de nos institutions. Liberté et opportunité sont données à chaque Guinéen et à chaque Guinéenne de reprendre sa place de patriote pour jouer efficacement son rôle dans le processus de transformation de notre société. C'est notre pays. C'est le pays de nos ancêtres. C'est le pays de nos enfants. C'est la terre dont l'âme fait battre le cœur de chacun d'entre nous. Le 5 septembre dernier, vos soldats ont pris leurs responsabilités. Ko gibi ɗo mi faala en watta yila moƴƴa. Haa ka o yewti ɗo fow 2 minutes hari ko o wonno e yewtude ko fuɗɗagol yewtere nden. Kono toɓɓere nden non tigi tigi gibi ka fuɗɗotoɗen ɗo wattande yila e mun ko gibi ka tawata ɗon non jooni ko gibi ɗon histoire on non fuɗɗi entre meɗen e CNRD on. Ka o yewtata ɗo fii 5 septembre on. Au niveau de ce point-là, à partir de la deuxième minute, ka o wi'ata ɗon que le destin de la Guinée a changé à partir du 5 septembre. Jentitoɗen non ɗo justification ji ɗi o waɗi ɗin, ko honɗum woni ko puusi ɓe haa ɓe ƴetti responsabilité maɓɓe on, kamɓe soldaasiiɓe ɓen, ɓe yehi ɓe dumboyi Alpha Condé. Jentitoɗen ɗo. Toutes leurs responsabilités. En assumant leur part de risque, nous l'avons fait pour notre pays. Ce n'était pas une décision facile à prendre. Elle s'est imposée. Voilà. O inni immagol maɓɓe yaha ɗon, ina piwun welnoo kun fii. Ɗun ɗon hiɗen tawti ɓe wondema, kono ɓe wiiri non, ils sont allés à la mort. Ce n'était pas une décision facile. Elle était courageuse, elle était noble. Donc, ɓay non ɓe immike ɓe yehi ton, hari ko parce que ɓe ndaari ɓe tawi situation on, hari imposike. Wattane no yila moƴƴa non e o parti ɗo mo mi innata ɗon. Wondema en anndoy, on yi'oyay non kon ɗum mi commentoyta ɗon ka o wi'i kon kanko tigi o reconnaît o jonniti en goonga ko wi'unoɗen kon. Manngoore nden hari nde ɓendi, hari lutti tettugol nde tun. Hari en ufii nde haa nde ɓendi. Lutti hannde kadi argol tettande tun. O inni wo donc elle s'était imposée d'elle-même. Situation on immagol maɓɓe yaa waɗa coup d'état on, ko mettunoo ɗum fii déjà. Hinaa kadi suyninoo ɗum. Kono situation on no yahirnoo non haa tawi hannde kadi ɗon ko maa ɗum ɗon waɗee. Tawi ko maa ɓe immoo nden ñande. Mi faala yon partage moƴƴa o vidéo. Mi ɗuuɗaa wi'ugol en partage moƴƴa, mais o yi'ay non faamon ko ko woni e fokkitude ɗoo. Ko honɗum waɗi si hiɗen fokkintinde ɗum ɗoo, e ko honɗum kadi waɗi si jamaa on duwaaka rekilude, maa duwaaka frenude, maa duwaa hulude? Nanngen e wedditagol e goɗɗi goo waɗdooji en, alors que non essentiel on hiɗen jogii mo. Partage moƴƴa, mi jeeji on o vidéo. Miɗo anndi niɓɓiigo e fewndo ɗoo. Kono partage moƴƴa o vidéo ɗoo, jentitoɗon ɗii partiji ɗoo, parce que ko décryptage. Si en faala anndude ko honɗum woni ko fokkiti kon, ko honɗum woni kadi ko haanuɗen enen kadi fokkintingol, parce que goɗɗum fokkiti. Ko tawata o discours ɗoo yewti en, non seulement ko feƴƴi kon, ko fewndii kon e ko woni arde kon. Jentitoɗen non moƴƴa ɗoo yewtere nden, partage moƴƴa. Mi faala o vidéo ɗoo, yen heɓu maximum de partage e makko. Mi yiltito e kun parti on ɗoo. Jentitoɗen kun moƴƴa, naa mi wowligoy. Ko ko woni e wowlude, ko mi woni en e firtande, mi woni en e komantande. Si tawi non ko mi woni e komantude kon kadi hawritaali, onon kadi ko on jon hakkilɓe, o waaway anndude si mi faljii e si mi hawritii. Jentitee moƴƴa yewtere nden, mi yiltito e mayre nde tawata ko kañun général Laay Mamadi yewti. Naa min Toola yewti. Mi firtanay en woni yer faamu an ngun, en fow ndaaren kon ko yewti ɗon. Mi yiltito. toutes leurs responsabilités, en assumant leur part de risques. Nous l'avons fait pour notre pays. Ce n'était pas une décision facile à prendre. Elle s'est imposée. Ce n'était pas une décision facile à prendre, elle s'était imposée. Ko hombo imposé on situation non? Ko finkaari ƴetta waɗa ka hoore kañum Général Laye Mamadi inna yahu waɗa coup d'État? Kaa ko alhaali on tigi imposini coup d'État on ko yo waɗe? On non alhaaliiji ko ɗiɗi. Alhaali arano on ko situation leydi ndin par rapport e Alpha Condé. C'est-à-dire onon jama on wonɓe e ndaarde ɗo, wannooɓe cippiro ngon. Haa leydi ndin ndi woni ka ndi woni ɗon. Hannde kadi tawi alaa yaade yeeso, alaa yiltitaade darike. Ɗum ɗon woni premier facteur on imposinɗo situation on. Faamee dey moƴƴa yewtere nden ɗo. Parce que na mi yewti, ko kanko yewti, mi laɓɓinanay en woni, mi firtanay en ko o yewti kon kañum Général Laye Mamadi. Ensuite, deuxième situation on, na wi'ugol tun kañum kadi dey jama on no yiɗana. Kanko kadi yawnooɗo waɗi coup d'État on hari ko soit kanko ma Alpha. Donc ko ɗi situation ji ɗo ɗiɗi hawtondiri, tawi ko ma imme non hannde kadi Alpha yahanoye. Elle s'était imposée d'elle-même. Elle n'était pas facile, mais elle s'était imposée. Premier point. Continue yewtere makko nden. Vous l'avez compris, nous saluons l'adhésion populaire que la prise de pouvoir a suscitée. O weltori adhésion populaire on mo tawata prise de pouvoir on waɗi. C'est ce que ça veut dire en langage simple. Hiɗon anndi mi yeetike on coup d'État on ɓay waɗi, woɓɓe ɗanninno téléphoneji muɗum, tawno ɓe faalano mo janfaade. Hannde kadi, tawi no ɓe eɓɓirno non yo mission o waɗu, hannde kadi tawi feƴƴiraali non. Toujours ko non. Si ɗa yaade engagé o e plan, ko ya heɓu plan A, plan B, wonde parfois même plan C. Si plan A on non waɗaama, o yehi haa e nokku o fuɗɗike daraade, ko e taw plan B no woodi. Kono ka margol makko hakkil, o waɗi non adhésion populaire. Ko honɗum non wonno on adhésion populaire? O yiltiti kadi e mon onon jamaa on. Ko onon jamaa on woni ko validi coup d'État on. Non seulement ko onon créé coup d'État on, condition ji makko ɗin, kono onon kadi accompagné coup d'État on, jonni mo légitimité makko on. Faame moƴƴa kun parti on ɗum, partage moƴƴa yewtere nden, parce que mi faalaaka en yiltitoy ɗum ɗo hannde kadi waɗen va-et-vient. Ɓay tun mi yii ka réseaux sociaux ji no woodi ɗin wonɗi e yaltude wedditina en e essentiel on. Tawa ko nanngugol ñippugol giiteeli tun wonɗen. Na yawgol e ko woni e essentiel kon, mi faala non yaltinande en ɗin ɗi tawno mi faalano kaari yaltinande, ma haray no mettuno fii yo ɗi yaltine fewndo on tuma. Hiɗon anndi ko feƴƴunoo kon le 21, han jooni taw mi yewtaali on fii kon ɗum feƴƴunoo 21 ka palais. Mi yeetino on non, ça a été dit, même si tout n'a pas été dit, mais c'est dit. O yi'ay non ka barɗe arooje ɗoo, ko honɗum woni kon ko mi wi'unoo on ɗon, tout n'a pas été dit, mais au moins c'est dit. Ça, c'est un. Deuxièmement kadi, on waaway faamude haa honto, si mi inni on jilli e mbile, fii on faawu faamude, panique wi hal landaaki haa ka waɗee, parce que o yi'ay non jooni ka yewtere ɗoo ɗin parce que ji ɗon. Saakitee moƴƴa yewtere nden, fii Alla jentitoɗen moƴƴa kay. Parce que ɗoo ko ko yewti kon mi woni en e firtande fii en nanu, ardinen, ɓendinen hakkil e muɗum. Mi yiltitoo kadi kun parti un ɗoo. O inni, vous l'avez validé, vous l'avez accompagné. Ce qui est certain, si jamaa on yaltaano nden ñande kelli accompagné, ƴiiƴe hibbayno nden ñande. Fuɗɗi e makko kanko tigi yawnooɗo on waɗi coup d'État on haa e nokku. Faalanooɓe mo goo janfaade nder ton, tawi heddike hannde kadi yo ɓe janfo mo tun, hannde kadi équipe maɓɓe kamɓe seeɗaaɓe yawnooɓe ɓen, hannde kadi yane e maɓɓe. Faamee kun parti un ɗon, wondema ko onon jamaa on créé condition ji coup d'État on. Ko onon kadi ari accompagné fii yo on coup d'État ɗon yo o waawu marsude. Donc annde ko onon jogii pouvoir on. Ça c'est un, faamotiren ɗon taw. Continuen no yewtere nden. C'est le symbole de notre légitimité. C'est le symbole de notre légitimité. Ko ɗum woni symbole de notre légitimité on? Yiltitoɗen ko légitimité hombo taw? Yiltitoɗen e kun parti un ɗo yande ko ɗum si min ni on toɓɓe ɗen ɗe ɗuɗɗinaaka. Kono si en jentitike discours o moƴƴa, kala ko haanuɗen faamude kon hino nder ɗo. Mi yiltito kun parti un ɗo, yandi hara on seytinaali jentitoɗen moƴƴa. Vous l'avez compris, nous saluons l'adhésion populaire que la prise de pouvoir a suscitée. C'est le symbole de notre légitimité. Nous saluons l'adhésion populaire que notre prise de pouvoir a sollicitée. Cela est la source de notre légitimité. Qu'est-ce que ça veut dire en langage simple, fii on waawu faamude? So nanii lanɗo, ko laamu. So nanii laamu, ko yimɓe. Ko yimɓe ɓen woni ko jogii doole ɗen, naa pinkaaje ɗen, naa laamu ngun woni doole ɗen. Faamee ɗun ɗon moƴƴa, jamaa. Naa jogiiɗo finkaari ndin mari doole ɗen, ko kanko jogii ko hulɓinii kon. Kono ko jogii doole ɗen ko jamaa on, ko jamaa on wondi e doole ɗen. Si jamaa on dartike laamu, kangu telɗi woo, kangu dolni woo, jamaa on hino mari doole ɓuri ngu. Parce que ko yontii suɓo gootel e piiji ɗiɗi. Ko yo immo o wara yimɓe haa tawata hannde kadi ko o wari ɗon ko waɗi fii yo warte. Donc o waɗa carnage, o waɗa sifa ko wannoo kon, Alla dandu, 28 septembre. Hannde kadi o perda toute légitimité, o attaquire de l'extérieur et de l'intérieur. O heɓa tous les problèmes du monde. Hitler no ɗoo fii ka yewta en ɗum, Kadhafi no ɗoo fii ka yewta en ɗum, Husni Mubarak, kala ɓen dictateur ɓe, ko ɗum ɗon ɓe waɗi, hannde kadi non yana e maɓɓe. Ou bien on tii ndaara population on annda ko ɓee ɗoo jonni mo légitimité, o respecta ko ɓe woni e faalaa kon, e no moƴƴiri non nantondire. Ko gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi. Tammun alaa. No ton ko tawata on tigi waaway jooɗaade ɗon e hoore jamaa on, o terrorisa ɓe sifa no Alpha Condé wonno warrude non, tant que jamaa on waawaali faamude ko kamɓe jogii doole ɗen, ɓe ƴetta destin maɓɓe on en main. Ko ɗum ɗon wanno ɗen 2020 ɗo haa 2021. Ko ƴettugol destin meɗen on en main annden, ko enen jogii économie on, si mi inni non enen population, ko enen jogii légitimité on, si mi inni ɗum kadi ko population on, ko enen jogii force on, si mi inni ɗum ko population on. Faamee ɗum ɗon moƴƴa, jamaa anndon force on kaka peuple o woni, kaka population o woni. Kala faalaaɗo heɓude doole ko on population ɗon o ɓaarotoo e mum. Ko ɗum waɗi politicien si ari, ko wi'ata ko fii mon mi woni e waɗirde, même si ko fii makko. Mi waɗa ɗo non pause. Toute décision qui est faite pour nous, mais sans nous, est une décision qui est faite contre nous. Ça, c'est clair. Kala nden feere ƴettaande, wi'aande ko fii amen, kono ko e ɓaawo amen nde wona e ƴetteede, men tawnaaka, ko contre amen nde wona e waɗireede, ko liddu amen. Ɗum ɗon naa mi wowli, ko penseur jo wi'i ɗum. Toute décision qui est faite pour nous, mais sans nous, elle est de fait contre nous. Ɗum ɗon mi yewta ɗum ɗon en langage clair et simple. Mi wi'a ko oɗo mi yewti, mi wi'a ko oɗo mi yewti. Ko jamaa on fof mi yewti fii en faamu ɗum ɗon. Si goɗɗum hino ƴetteede feere, no waɗeede, mais jamaa on alaa ka consulteede e nder muuɗum, hiɗa waɗude an tun, a wi'i kadi ko fii jamaa wonɗaa e warrude. Haray ɗum ɗon miɗo jiɓii ko honɗum e ballal ɗum. Très simple. Continue non jooni. Miɗo tanƴini kun parti on ɗon en faamotiri e makkun. Wondema légitimité CNRD on hannde ɗo ko population on woni ko jonni CNRD légitimité muɗum. Continue non kadi. Plus de 60 ans après notre indépendance, nous avons décidé de donner une nouvelle chance à notre pays. Nous avons dressé le constat de la situation d'impasse et des risques majeurs pour notre cohésion nationale. Nous avons dressé le constat de la situation d'impasse. Ko honɗum woni impasse? Impasse ko tuma tawi hara hiɗa fokkiti e laawol. Jokka laawol ngol haa aroya e nokku tawa laawol ngol no baara. Kono non baarengol ko soit pont hino taƴi. Maa ɗum woɓɓe no waɗde kulunji, ko ɓuri welde fii kon fii en faamu ka men. Ko e ɗatoy secondaire oy, ko e ƴetteten ka nder quartier ji nii, hiɗa faalaa taƴindaade, ara haa e nokku goo yaltita ka yimɓe, ƴetti no waɗi tente, waɗi ko ɗum woni tillisowun, ƴetti joƴƴini julle, hino waɗde mariage. Maa tournoi ballon hino waɗeede ka tawata a waawataa feƴƴude. Ko ɗum ɓe innata impasse. Ka tawata no passe a feƴƴataa. Donc, kamɓe tigi ɓe anndi leydi ndin hari ndi darike, hari ndi darike e impasse. Naa mi wowli goy, ko Général Laye Mamadi wowli. Naa non kanko tun kadi wowli. Koko jooɗaa winndaa. Ko tawata naa kanko tun tawi ɗum ɗo. Koko situation on tigi woni, ko alhaali on tigi woni e yewtude ɗo. Jusqu'ici, on est d'accord, min e makko. Continue non. Il fallait agir. Nous avons estimé que le temps était enfin venu pour que, ensemble, nous nous mettions en mouvement. L'état de fragilité de notre pays a été notre unique motivation. L'état de fragilité de notre pays a été notre unique motivation. Wo leydi meɗen ndin kadi wonnoo ɗon, hannde kadi hari ndi woni lo'undi. Hari ndi woni tawndi, lutti tun jooni o wi'i gif huɓɓa. Parce que e nder cuuɗi ɗi ñaametee lanni, jawdi alaa, hoolotiral alaa, yurmotiral alaa. Donc ɗun ɗoo fow hari imposike, blocage on hari hewtii daraama. Tawi ko maa ɓe ƴetta responsabilité maɓɓe on, ɓe ara, ɓe agissa. Donc woni impasse darike hannde kadi, woni leydi ndin kadi, ndi woni fragile. Hannde kadi ɗe wawno attaquirede de l'extérieur. Enen tigi ɗe waawi attaquindirde hakkundeeji meɗen. Donc hannde kadi non kamɓe rôle maɓɓe on en tant que soldat, c'est de protéger l'intégrité territoriale et l'intégrité des biens, des personnes et la sauvegarde de leurs biens. Ko ɗum woni ko ɓe waɗi ɗon. Ko rôle maɓɓe on non. Donc, ko devoir maɓɓe ɓe immi ɓe yehi ɓe waɗi ɗon nden ñande. Et pour cela, nous les saluons et nous les remercions. Continuez non kadi. Une société gangrénée par le communautarisme et le tribalisme, parfois même la haine. Une cohésion nationale inexistante, une confiscation par quelques-uns des richesses de notre pays, une pauvreté galopante et une corruption endémique. Mi waɗa ɗo kadi pause ka woni e wowlude ɗo. Ɗin ɗi tawata ko ɗin woni ɗi ɓe yi'unoo ɗin ɓe tawi ko ɗii ɗo woni e sonjude. Tampere nden, corruption on, insécurité on, e ko tawata kon ko seeɗaaɓe no jogii jawle kamɓe ɓe haari tew, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no mayde mok heege. Mi insista non, mi waɗa ɗo kadi pause goo kañum kadi. Ka corruption. Corruption mo tawata on fewndo ka fewndiɗen hannde ɗo. Est-ce que o iwi? Parce que en ndaari ɗi dossier de candidature ji ko honno ɗi déposira, maa ko honno ɗi wona e déposireede fewndo ɗo. Mais continue no yewtere makko nden, parce que ɗum ɗo o yewtay en woni ko motivi ɓe kon, fii yo ɓe ar ɓe waɗa coup d'état on. Saakiti e moƴƴa yewtere nden. Han jooni mi weltaaki, parce que han jooni miɗo reeni ko 4500 personnes woni ɗo. Alors que non population Guinée on ko 12 millions de personnes. Donc 12 millions de personnes, mi nata miɗo faala heɓde 120 000 personnes. Mais sago an nun en hewtayno 12 000 personnes hannde ndaarooɓe o direct men. Je sais que c'est impossible. Mais mi hollay on tun haa honto eɗen woɗɗi objectif mo duwaɗen ɗaɓɓitude on hannde ɗo. Fii hannde dimanche ɗo, le 2 janvier, yo taw hara nde yewtere ɗo hannde kadi hara en gaynay nde. Annden non ko honto fokkita, réactiven ko duwa réactiveede kon. Stabilisen ko duwa stabiliseede kon. Parce que ka fokkiti ɗo hannde kadi, mi alaa ƴawde ɓernde an nden ɗo taw, haa mi gayna fii yo nanu moƴƴa ko mi faalaa yo yewte kon. Parce que si mi fuɗɗike huɓɓude gibi fewndo ɗo, on nanataa yewtere hannde. Hannde kadi haray ko émotion on woni e yewtude. Miɗo anndi ɗen ɓuri 12 millions. Mi aru e ko ɓuri hoyde kon 12 millions de personnes. Si tawi en waawataa heɓude 120 000, hawa heɓen 12 000 personnes, tawɓe hara ɓe ndaaray en ka jemma ɗo. Donc, saakite e yewtere nden. Kala naatuɗo yo fuɗɗor taw partagugol. An o jooɗiiɗo ɗa ndaarde lan ɗo, partage taw direct maaɗa on. Si jooɗoɗaa, continue en ɗo. 4500 personnes, si mo kala e mooɗon partage, heɓi gooto ndaaruɗo vidéo maaɗa on, hara en heɓi 9000 personnes. 9022 personnes ka woni ɗo 4522, 511. Donc, saakite yewtere nden continue. Mi faala en watta yila moƴƴa e yewtere makko nden ɗo, waawen anndude kañum kadi ko honto fokkituɗen e ko honɗum kañum kadi haanɗen fokkintingo. Parce que goɗɗum fokkiti. Kon ko fokkiti ɗon non ko en fokkitu enen kadi fewndo ɗo. Jentite mo, ko mi woni e waɗde ɗo kon non. Na appel à l'insurrection mi woni e waɗde. Na appel à la violence. Na appel à la haine. Plutôt, ko appel à la vigilance. À la fois, wonɓe e dirigeude ɓen, mais à la fois wonaaɓe e dirigeede ɓen. Parce que si na ɗum ko e duɗɗondiral tun nanngeten e waɗugol ɗo. Wonen e toujours en perpétuel recommencement. Enen transition arɗo o, no ton wonɓe arde naata fagosita transition on, ma kala gouvernance arɗo, ɗi parasite ji ɗo arooji naata nder ton bonna. Ko ɗi ɗo non hannde si mi innuno on nde ñande, min na Laay Mamadi ma CNRD on tigi wonmi e ndaarude. Ko ɓen wonɓe ɓaawo ton, tapis dans l'ombre, ɓe wonɓe e waɗde ko woni e waɗde kon, ko ɓen mi faalano e yaltude, parce que jusqu'ici, discours on, C'est bon, ça va, ça reflète la réalité. Continuez non jentitoroɗon no moƴƴa hakkil ka mi woni e yewtude on kon e ko wona yewtere ɗo ko moƴƴa. Mi précisa ɗo non naa mi yewtigoy. Ko ko mi yewtunoo alhaali mun yaltiti, mi faalaa non hannde kadi basagol e yewtuɗo on fii faamingol on. Parce que hannde ɗo, la plus grande autorité du pays, ou bien la personne la plus autorisée à parler ou la plus légitime, entre guillemets, à parler de la situation du pays, ko Général Laye Mamadi. Ko ko yewti kon non, kanko almaami on, wonmi e firtande en ɗo, en fow nanen e haala ka naneten kan, dans un langage simple, décryptage wonɗen e waɗude. Ko ɗin kodiji ɗon wonɗen e yaltinande ɗo. À la fois yewtuɓe ɓen ko ɓe yewti kon, yewtaaɓe ɓen ko ɓe haani faamugol kon. Mi faalay en sennditu moƴƴa yewtere nden. Mi yewtike on han jooni mi weltaaki, parce que han jooni ko 4700 wonɗen, on wakkilike goy. Mais kala naatuɗo nder ɗo jooɗii, saakitu taw yewtere nden, partage nde si jooɗɗonaa, joƴƴinaa jullere maaɗa nden, continue yewtugol. Mi faalay en jentito moƴƴa ɗo yewtere nden. Faamon non anndon ko ko mi woni e yewtude ɗo kon, mi précisa kadi. Ko ko men yewtunoo, men ƴurɓini, tawi feere muɗum no yewtire moƴƴa welataa fii. Discours on non ɓay waɗi, men jooɗii kadi men étudie moƴƴa. Parce que mi yetti kon hiɗon annditi ñande 31 ko men retardino direct amen on. Piiji buy no ton ɗi mi waawata on yewtude ɗi ɗo direct. Mais ɓay kon jooma hakkil on waaway ɗi faamude ɗo gibi ɗo hannde kadi. Hara, si en addii sifflet on ɗo en wuttii kun, no anndaa kon ɗum ko sifflet on wi'i. Ko exemple mi woni e jonnude. Donc, continuez. La Guinée et les Guinéens étaient touchés dans leur âme. La fierté d'être Guinéen profondément ébranlée. La Guinée, notre pays, doit se faire avec tous ses fils et ensemble. La Guinée doit se faire avec tous ses fils et ensemble. Waɗen ɗo pause. Ko Général Laye Mamadi wowli goy. Ko ɗum ɗon kadi woni, ko ɗum ɗon kadi woni ko anonsanaɗen, ko ɗum kadi woni ko habbiɗen. Ko ɗum kadi woni ko torinoɗen Allah yo waɗan en. Mais yiltitoɗen non e nomination ji ɗin. Parce que o yewti fii régionalisme, o yewti fii division ethnique. Hiɗen anndi ɗi ɗo fewndo nomination ji ɗin waɗayno, e wi'uno ko équilibre régional wonano e waɗeede. C'est-à-dire chaque jour si nomination no waɗeede, ko yimɓe nayo wonano e waɗeede, si en ndaari tawen haray no représente quatre régions naturelles ji ɗin, ce qui était bien. Mais si tawi hara en yahay woni on schéma ɗon e wi'ugol ngol kadi ko représentativité kadi féminine on, donc quota de 30% au moins pour les femmes, annditen taw debbo goo yaltinaama. Tawɗo ko Yaari Suma, remplaciraaɗo mo on na debbo kadi goy. Ko gorko goo addaa remplacira mo. On kadi debbo, gorko addaaɗo remplacira mo ko iwruɗo ka Foore. Donc si ko terlen ɗon schéma on o bonti. Ensuite, hiɗen anndi kadi fewndo nomination ji préfet ɓe, gouverneur ɓe wonano waɗeede, en jaɓaano komantugol wi'uɗen, terlen ɗon ko wonɓe ɓen ka l'armée ko ɓen ɗo waɗetee ton. Kono aren non e poste ministériel stratégique ji ɗin. Ministre de l'administration et du territoire, iwruɗo de la même région que lui. Ministre de l'économie on, iwruɗo de la même région que lui. Ministre de la coopération et des affaires étrangères, iwruɗo kañum kadi ka même région e makko. Défense on kan en alaa wowlude. Non, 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 poste stratégique ɗin fof, en jaɓaali komantude ɗo fii mum. Parce que en faalaaka yo taw hara ka ardiraa wo ko terlen ethnique. On commentaire ɗo non, on constat ɗo, na min tun waɗi mo. Ko jeyaaɓe tigi kañum kadi e leƴƴi luttuɗi waɗi on constat ɗo. Pour quelqu'un qui est venu justement combattre cela et mettre terme à cela, pourquoi ne l'avoir pas équilibré e kadi en wowluno, nden ñande wowlano sattinɗen. En yewtuno tun waɗɗen constat on. Wi'uɗen on aurait aimé on tuma. Parce que hari kaka constat ji wonno ɗen. E wi'uno en ñaawirta goɗɗo ko sikkitorɗen mo. En ñaawiray mo ko yaltiti kon. Donc fewndo on tuma, hari ko c'était un signal avant-coureur. Kono wi'uɗen, perfection on n'appartient qu'à Dieu. Donc en waata mo yanande joga mo, fela mo fii ɗum ɗo waɗi, parce que en anndaano pression wonnooɗo nder ton, maa ko honɗum wonnoo motivation on ɓaawo. Coup d'état eno lanni, on est content, en deseranaama vice ji, donc wota en wonu trop exigeant. Ça, c'était ce que nous avions dit à l'époque. Mais si effectivement, ils sont venus pour le combattre, cela est un contraste par rapport à ce qui s'était passé après. Partagez vidéo on. On est à 5000 personnes. O 5000 ɗo, si en doublii mo, naatuɗo o partage vidéo on, en heɓay 10 000 ji meɗen ɗin jooni. Donc, partagez yande mi jeeji on. Parce que mi faala yen nantondir moƴƴa ɗi partiji ɗo. Onon wonnooɓe e critiqueude innanmi ko mi CNRD, ma wi'a miɗo défendude Laay Mamadi, ko ɗo non anndoton position on, ko honɗum woni équipe Tola on, ma ko honɗum woni position Tola on. Mi anndina on ɗo non, je ne suis contre personne, mais je suis avec personne. Je suis du côté de la vérité et de ce qui est sensé. Je le dis, je le clame et je le resterai, Inch'Allah. Que cela soit clair. Continuen non kadi discours on, ko woni e yewtude kon non, jugen ko woni e yewtude kon par rapport e ko fewndi kon. May. Les sages et les religieux ont un grand rôle à jouer dans cette édification. La division et les propos haineux n'ont plus leur place dans ce chantier nouveau. La division et les propos haineux n'ont pas leur place dans ce chantier. Je suis tout à fait d'accord. Ɗum ɗo wata gasude. Et preuve on déjà qu'ils ont agi. Ils sont en train d'arrêter ceux-là qui sont en train de proférer ces mots, qui sont en train de tenir ces propos divisionnistes. Là, je suis content. Là, je suis vraiment content. Mais lorsqu'il parle des religieux, o inna kañum kadi religieux ɓen, ɗum ko ɗum woni yimɓe ɓen ka diina, ko ɓe ƴettu responsabilité maɓɓe. Ɗum ɗo fof ko parce que Monseigneur Robert Sarah yewti goonga on, inni wondema aéroport on duwanooka innitireede. Là, mon général, à ce niveau, si vous vous êtes adressé à Monseigneur Robert Sarah, en parlant des religieux, j'espère que vous êtes adressé aux religieux pour les appeler à vous accompagner dans votre chantier noble. Mais si vous voulez, en fait, faire taire ceux-là qui doivent vous dire la vérité, alors là, dans ce cas, ceux-là qui sont en train de vous conseiller de faire taire ceux-là, c'est à ceux-là que nous avons affaire, pas à vous. Parce qu'aujourd'hui, nous savons que vous êtes pris en otage. Et il nous revient, nous, de la même façon que vous étiez allés à la mort pour sauver le peuple, que le peuple là aussi vous sauve, vous, pour ne pas que vous tombiez dans la gueule du loup. Thierno Monénembo a eu raison de dire que vous risquez de réussir l'exploit qu'aucun d'autre président n'a réussi en Guinée. Vous avez réussi un, celui d'avoir fait le meilleur des coups d'État. Celui qui a été sans effusion de sang de la part de la population innocente, la victime. Ça, je vous tire le chapeau. Vous avez fait le meilleur des coups d'État jusqu'ici. La personne déchue, elle est vivante. Celui qui a perpétré le coup d'État, il est vivant. Les populations civiles sont sauvées. Ça, pour moi, dans l'histoire, à ce que je sache, ça a été le plus court et le plus salvateur des coups d'État. Mais vous risquez aussi de réussir l'exploit qu'aucun d'autre n'a réussi. C'est celui d'avoir la plus grande empathie, celui de la plus grande déception de la part de ceux-là qui l'avaient soutenu. Et de surcroît, écourter votre popularité, votre légitimité, votre amour, votre mariage avec le peuple, cette population que vous êtes venus sauver. Pourquoi ? Parce que des individus vous auraient induit en erreur. Donc, mi yiltito e nde yewtere ɗo. Ceerno mo Nene Mbo wi'i, wondema Général Laye Mamadi no réussisude ɗo, kon ko tawata gooto a réussisaali. Waɗugol ngol hannde kadi hara ko kanko ɓura añeede e président ɓe arɓe ɓen fof. Alors que non ko kanko ɓurano yiɗeede kadi e arɓe ɓen fof. O réussisi on coup d'État mo tawata ka ganndal an ari gooto waɗaali sifa muɗum. On coup d'État mo tawata waɗɗo coup d'État on no wuuri, no selli, o ŋaasaaki. On waɗaaɗo coup d'État on e muɗum no wuuruno, no selli, ŋaasaaki. Ɓe fop ɓe wona nokku ngootu. Pour la première fois, la Guinée heɓi président ɓe nayo e nder pays muɗum on. Un président en activité et trois anciens présidents. Hari ɗum ɗon, c'était du jamais vu. Enen hari en yaali ancien président la Guinée. Cette fois-ci, Allah newnani mo kanko o waawi ɗum ɗon. Ça, c'était un exploit qu'aucun d'autre n'avait réussi. Mais vous risquez de par vos actes, de vos actions, de déplaire aussi de la manière la plus vertigineuse, de la manière la plus soudaine, avoir la chute la plus vertigineuse si vous n'y prenez pas garde, mon général. Je m'adresse à vous encore une fois, comme je l'avais fait avec Alpha Condé. Et c'est mon cœur qui vous parle, mon général. Pour vous dire que votre discours nous a touchés lors de la prise du pouvoir. Votre arrivée a été une arrivée salvatrice. Vous avez été un sauveur. Le moment était vraiment celui que tous les Guinéens attendaient. Mais aujourd'hui, force est de constater que ça glisse, que vous êtes en train de glisser vers le chantier que vous aviez vous-même dit, évitons de tomber dans les erreurs du passé. Et vous êtes en train de les répéter, ces erreurs, mon général. Des individus qui sont autour de vous, aujourd'hui, s'est tenu cet entretien, cette rencontre entre les magistrats et votre groupe, entre les magistrats et une partie du CNRD. Pour ne pas que je nomme ceux qui étaient là. Parce que vous savez très bien de quoi je suis en train de parler. Aujourd'hui, je m'adresse à vous très gêné. Parce que d'habitude, je suis celui-là qui vous flatte. Je suis celui-là qui vous encense. Mais aujourd'hui, j'ai tendance à m'adresser à vous, ce que je ne voulais pas, avec un ton discourtois, alors que vous méritez tout le respect. Mais en réalité, c'est pas à vous que je m'adresse. Je m'adresse à ceux-là qui sont derrière vous, qui veulent vous utiliser afin de vous mettre en mal avec votre peuple. Vous ne le méritez pas. Il est temps que vous vous réveillez de la même façon que vous vous êtes réveillé ce soir du 4 pour prendre votre destin en main et prendre le chemin de Sékou Touréya. Vous êtes un soldat. Vous comprenez de quoi je suis en train de parler. Hannde Général Laye Mamadi no e situation mo tawata ko wi'unoo en kon wonndema himo ari waɗugol, hinaa ɗun ɗon woni ko wonɗen e yi'ude hannde ɗoo ni. Naa non kanko woni bonnuɗo on. Ko wonɓe ɓen takko makko. Ko ɗun waɗi si miɗo yewtude mo ɗoo, no mi yewtirnoo non Alpha Condé, fii yo finu. O annda wonndema o fuɗɗike ɗannineede. Population on non ɗaanaaki. Jentitoɗen non ɗoo ko woni e wi'ude kon ɗoo, ndaaren non kadi réalité on. Partagez o vidéo ɗoo, mi jeeji on. Jentitoɗon moƴƴa kadi yewtere nden. Hiiren ɗoo hannde jentitoɗon ɗun ɗoo. Les prises de position religieuses, ethniques, régionalistes. Les prises de position religieuses. Les prises de position religieuses. C'est pas pour rien miɗo freenude e ɗun ɗoo. Ko équipe woɗɗo enregistrement waɗi o vidéo. Waɗuɓe ɓen kadi golle ɗun ɗoo ko yimɓe fooruɓe moƴƴa. Mais si tawi goɗɗo eno waɗde goɗɗun ko tawata il n'est pas du tout à l'aise, temps on non, le temps presse, il faut goɗɗun waɗe, parce que préparation on anndaa ko combien de fois hino waɗeede, fuɗɗitee, waɗeede, fuɗɗitee, si tawa finalement yo accite yer ɗun ɗoo feƴƴa. Ɗun ɗoo mi naatanta on e ɗin détail technique ji ɗoo. Je vais vous l'épargner. Kono ko hollugol on tun kuwakiji waɗuɗi ɗin nder ton, on sikkay non ko meere mi sabotay, wonaa sabotage mun e waɗde. Kono si ɗenngal toowi hakkil soray ko fii on waawu faamude moƴƴa. Est-ce que ko kanko windi discours on? Si ko kanko windunoo kadi discours on, est-ce que mo maîtrise moƴƴa sujet mo woni e yewtude o moƴƴa fii mo? Fii on waawu faamude moƴƴa ka mi wi'i on, parce que mi faalaaka yo mi gayno ɗoo direct on tun, direct ji fuɗɗoo ƴawde ɗoo, ma post ji fuɗɗoo ƴawde ɗoo, yanana Général Laye Mamadi. Cela n'est pas mon intention. C'est pas ma démarche en tout cas. Comme j'ai dit, il est celui-là que nous devons sauver de la même manière qu'il nous avait sauvés. Donc, qu'on se comprenne très bien à ce niveau. Je suis en train de faire des critiques objectives. Voilà pourquoi ce que je suis en train de dire, je le base sur des faits objectifs. Pour ceux qui me connaissent, j'essaye d'être le plus objectif possible. D'abord envers moi, mais envers ce que je suis en train de traiter. Donc, faamotiren moƴƴa on partie ɗon. Wota mi gaynu ɗoo tun, woɓɓe fuɗɗoo ɗoo nanngugol wi'ugol, Laye Mamadi o waɗii ɗun ɗoo, maa o waɗii ɗun ɗoo. Faamotiren moƴƴa, ko mi woni e yewtude kon, ko ko iwtiri ɓaawo makko kon kanko woni ko haanuɗen faamude. Continue non kadi discours o. N'arrange que ceux qui nourrissent des ambitions individuelles. J'en appelle au sens de responsabilité de tous les acteurs, notamment les sages et les religieux, pour œuvrer à la paix, à la réconciliation et au pardon durant cette période de transition. Mes chers compatriotes. Waɗen non frein ɗoo. Ka wi'i ɗoo qu'il appelle les gens, les sages et les religieux à la cohésion, à la réconciliation. Jooni non goɗɗo wi'uɗo ɗun ɗon ino waɗde ɗun ɗon. Ko honno on ɗon waawirta ƴettude décision innitirgol aéroport neɗɗo mo tawata go'o? Ɓay o arii ka laamu, ko kanko waɗi Fuuta ko e janngu Pulal, Haute Guinée jannga Maninka, Basse Guinée jannga Koko Lala, ɓee ɓe wontirɓe ɓen Foore jannga dialecte ji maɓɓe ɗin ton. Taw ɗon o ƴettaali Guinéen fof, o waɗani en sifa ko Sénégal mari kon, yo fow wowlu Wolof, fow wowla français. Malien ɓe ɓen yo fow wowlu Bambara, fow wowla français. Ainsi de suite. Ivoirien ɓe ɓen wowla kañum kadi ko wowlata kon ko ɓuri kon majoritairement Jula e français. Kanko o ari o waɗi ɓe Fuuta ɓen ko ɓe wowlu Pulal. Si on fonctionnaire jo mo Fuuta immike o yehi Basse Guinée, o waata nantondirde on fonctionnaire jo wonɗo on Basse Guinée. Jooni non oo ɗoo, est-ce que ko inisowo Guinéen ɓe ɓen? On taw ɗon ka o maayata, yimɓe hino e kasooji, sifa no ariri ɗoo ni kanko, no wayi wa si o ƴetti o aéroport o innitira mo Alpha Condé, mo itti on. O ƴetta non goɗɗo joginooɗo Lagine ɓuri ko Alpha Condé joginoo ɗon ma sifa ɗum, o innitira on aéroport. Est-ce que onon hakkil mo waawi nanngude ɗum ɗon? Est-ce que hakkil saakite nde yewtere ɗo? Mi jeeji on 5300, nane ari 5400 personnes. Page ji moɗon ɗin chargé ɗi partagé o vidéo ɗo, miɗo anndi niɓɓi. Kono mi faala vraiment yon saakito oɗo moƴƴa. Faamen koye honɗum wona moƴƴa. Mi wi on nde a ñande jilli e mbile, kono taw on aru jooɗo ɗon on partage. No naatirɗa e direct o, mi jeejima an o hewtuɗo ɗo jooni partage direct o. Mi faala en faamotir ɗo moƴƴa sengo ɗo. Seeku Tuure on tawɗo on, élite ji ɗin fof ko Lagine taw acci hendaade indépendance. Ko ɗum o fuɗɗori yewtere nden après 63 ans d'indépendance. Yo taw pays ji go heɓuɗi indépendance ɓaawo meɗen, hiɗi développé hannde ɗo ɓuri men enen. Ko hombo wonno base ɗum ɗon on? Le même Sékou Touré. Tawa kanko acte ji ɗo adoto waɗude ɗin ko réhabilitugol on ɗon. Est-ce que hakkil nangi ɗum ɗon? Arɗo non wowli ɗum ɗo. Est-ce que hari ɗum ɗo ko besoin du moment? Est-ce que ça c'était impératif? Est-ce que c'était opportun de le faire? Réponse on, elle est simple. Ko ɗum non Seigneur Robert Sarah wewti, wowli. Continuen non kadi fahin yewtere nden ɗo, fii en waawu yiwde annden, est-ce que ko Général Laye Mamadi woni ko laami en fewndo, est-ce que woɓɓe goo kadi woni ko laami? Faamu moƴƴa ko honɗum wonɗum wona. Yiltitoyɗen ɗo non e yewtere Alpha Condé no wi'unoo nden, "Je ne laisserai pas ce pays dans les mains de bandits." Jentitee ɗum ɗo. Patriotes, la situation ne pouvait plus durer. Vous avez approuvé notre démarche. Vous continuez de l'approuver. La situation ne pouvait plus durer. Vous avez approuvé notre démarche, vous continuez de l'approuver. O inni alhaali on no Lagine wonirnoo ɗon, wata no continue. Je suis d'accord avec lui, ko ko mi wowlunoo kañum kadi, kanko kadi o ari o filliti ɗo. C'est bien. Jusqu'ici meɗen nantondiri. O inni wo en approuvi non ko woni e waɗde kon. C'est que en jaɓino woni e waɗirde non. Oui, en jaɓino wonno waɗirde non ka fuɗɗoode. Ko honto mi wona d'accord e makko, c'est là où il dit que nous continuons d'approuver. Mon général, là, on continue plus d'approuver. Je suis navré de vous dire, nous, population, nous qui vous soutenons, nous qui avons avalisé, nous qui avons légitimé votre pouvoir, nous n'approuvons pas les dernières décisions. Les toutes dernières décisions, le chemin vers lequel nous sommes en train d'aller, il faut être soit borgne ou aveugle pour ne pas comprendre que ça glisse, que le bateau est en train de tanguer, que la direction est en train de vaciller. Vous avez dit que la justice va être notre boussole. Un véhicule sans boussole, un navire sans boussole, mais sa destination ne sera pas connue. Il sera à la dérive ou à la traîne. Et justement, cette justice-là ou cette justesse-là, cette boussole, nous sommes en train de perdre cette boussole. Nous la perdons, mon général. On hino signaleede, waɗee cœur ji ɗi, waɗee cœur ji ɗi moƴƴa. Waɗee cœur ji ɗin, si direct on no signaleede. Ɓe ni wo que ça va à l'encontre des standards de Facebook. Voilà, waɗee ɗum on, waɗee ɗumaaji ɗi moƴƴa. O yii ko mi yeeti on kon, parce que o yii justement, ɓe anndi ko wona ɗum anneede, ko ko ɗo non faamoton moƴƴa. Jama on ko ma wattana yila. Ko ma wattana yila moƴƴa, parce que on yii direct on imo signaleede. E heɓii ɗo interruption mo tawata ko message Facebook addi ɗo. Saakite moƴƴa, plus non justement ɓe essaye de fermugol ɗum on saakite moƴƴa, parce que y en a qui sont en train de dire que le direct va à l'encontre des standards. C'est pas vrai. Nous ne sommes pas en train d'appeler à un soulèvement. Nous ne sommes pas en train d'appeler à la haine. Nous sommes en train de décortiquer une situation justement qui pourrait entraîner cette haine, Une situation qui va entraîner l'instabilité dans notre pays. Et cela, nous ne le permettrons pas. La Guinée vient de loin. Vous comprendrez maintenant pourquoi j'essaye de m'adresser aussi à mon auditoire en pulaar. Vous qui pensez que je ne fais pas l'effort de le faire, mais c'est parce que justement, il y a une manipulation qui est là. Waɗee cœurji ɗi moƴƴa, faites les cœurs, je vous en prie. Je n'ai pas pour habitude de vous le suggérer ou de vous demander de le faire. Non seulement partagez le direct, mais faites aussi les cœurs. Et nous allons continuer à écouter ce discours. Nous allons continuer à décortiquer. Vous vous êtes approprié. Ce combat, il n'est pas seulement le mien, il est le vôtre, il est le nôtre. Ensemble, nous le mènerons. À chacun de prendre ses responsabilités. À chacun de prendre ses responsabilités. C'est le général qui le dit, à chacun de prendre ses responsabilités. Nous, peuple, justement, nous prenons nos responsabilités, mon général. Parce que des individus veulent phagocyter cette transition pour justement la bafouer. Nous ne le permettrons pas, mon général. Vous n'êtes pas allé à la mort pour que cet engouement s'arrête en si beau chemin. Ce n'est pas du tout possible. Vous avez sauvé la Guinée d'une situation que personne ne pouvait imaginer, d'une situation que personne ne pouvait prédire. Il est temps que ce peuple-là vous réveille, qu'on vous alerte que vous êtes en train de prendre un mauvais chemin, mon général. Parce que votre discours que vous avez pris là, il contraste avec la réalité. Je vais continuer, je sais que vous avez dit que certaines de vos actions sont incomprises, qu'il y a de l'incompréhension, qu'il y a de la frustration. Et c'est justement cette incompréhension que je suis en train d'exprimer aujourd'hui. Waɗee cœurji ɗin, partagez kadi direct on. Ɓe waɗi restriction e makko, wonɓe e ndaarude ɗum on anndini men ko wonɓe e ndaarude ɓe no ɓuri ɓe wonɓe e yaltitude ɗo. Partagez moƴƴa. Partagez moƴƴa, parce que en waawataa hannde kadi deƴƴinaade ɗo ɗaanoɗen, ɗaanagol hannde kadi gasataa ɗo. Wonɓe ɓaawo, wonɓe e waɗde ko ko ɓe woni e waɗde ɗo ɓen, on faamay non fii on ɗum toola no attaqueede. On faamay ɗo non ko honɗum waɗi si oya page attaquanooma. Oɗo non kadi page, on va pas le permettre. Jentitee moƴƴa yewtere nden, jentitee moƴƴa. Parce que han jooni en alaa ko essentiel on. De multiples défis sont en effet devant nous. Partagez. Des défis sécuritaires dans un environnement sous-régional particulièrement menaçant. Hiɗen mari défi sécuritaire. Justement, ɗo kadi mi waɗa pause ɗo ka défi sécuritaire. Ka justification ji ko honɗum o waɗiri mesure ji ko o yewtay justement. O inna qu'on est dans une situation sécuritaire. Justement, mon général, nous n'avons pas voulu dire certaines choses qui sont d'ordre sécurité nationale, parce que nous estimons que notre pays mérite que certaines informations ne soient pas du tout développées. Nous le comprenons, nous comprenons la motivation et le souci qui est derrière cela, mon général. Nous sommes conscients. Mais cela n'est pas pour autant des raisons que certains de vos collaborateurs pourront vous vendre et vendre la peur pour que vous preniez certaines décisions. Il n'y a pas péril à la demeure, mon général. Ko honɗum o woni e yewtude en kañum, mon général, ko wondema situation on ka wonɗen ɗon ka leydi, région on ɗon tigi himo exposé e risque. On non risque ko honɗum? Ko terrorisme on, ko djihadisme on. Ko ɗum ɗon woni ko o faalaa yewtude en ɗon. On nanii o communiqué mo représentation Belgique on waɗunoo par rapport e ko inna kon terrorisme on, c'est pas à exclure en Guinée. En nanii ɗum ɗon, vous l'avez bien entendu. Mais est-ce que c'est une raison pour que le peuple ne soit pas du tout au courant de certaines choses qui se passent dans le pays? Ma réponse, c'est non. Jentitee moƴƴa non kañum kadi continue, parce que ko mo woni e wowlude kon ko e goɗɗum mi woni e basaade. Des défis économiques pour enclencher enfin le cycle de notre développement. Nous devons nous concentrer sur l'essentiel, bien sûr, qui est nos besoins, afin de mieux profiter de nos richesses au lieu de les dilapider. Nous devons instaurer la culture de la probité et quelle que soit l'austérité qui en découlera. En ce début d'année, je souhaite partager avec vous notre vision. Le moment enfin est venu. Le moment de créer un véritable État, notre État. Le moment de refonder la nation, notre nation. La nation de nos rêves. La nation, c'est l'unité. C'est se projeter dans la construction d'un avenir commun. C'est un peuple qui se sent guinéen. Au-delà de ses origines, Waɗee cœurji ɗin, continuez waɗugol cœurji ɗin. Ɓe signalude ɗum on, waɗee cœurji ɗin. Miɗo suivude ka ɗuma ɗo, eɓe yaltinde ɗo ɗumaaji ɗin, waɗee cœurji ɗin. Partagez kañum kadi, partagez direct on. Ɓe waɗi restriction e makko, partagez direct on. La nation, c'est cette conscience d'un destin partagé. C'est la capacité à se rassembler pour être plus fort encore. C'est la capacité à se rassembler pour être plus fort encore. Faisons une pause à ce niveau, mon général. Daroɗen ɗo non jooni seeɗa, jentitoɗen ɗo ko yewti ɗon kon. Ko honno rassemblement ko tawata kon ɓe ni CNRD, Comité pour le Rassemblement. Comité National pour le Rassemblement. Est-ce que jama on fewndo no rassembler? Comment on peut rassembler des Guinéens sur des sujets où il n'y a pas l'unanimité? On ne peut pas avoir l'unanimité, justement. Mais là où, justement, les gens ne peuvent pas du tout comprendre la démarche. Comment prétendre cela ou aboutir à cela, mon général? Là, il y a un autre contraste. Si vous voulez traiter les Guinéens au même pied d'égalité, les avoir pour vous soutenir dans votre démarche, il faudrait que vous vous défériez de ceux-là qui sont en train de vous donner des conseils qui ne vont pas dans ce sens. Comme j'ai dit, c'est pas à vous que je m'en prends, mon général, mais c'est à ceux-là qui sont en train de faire un gouvernement parallèle. Mi raɓɓinɗina ɗo, mi diwa ɗo seeɗa, mi yawya ɗo vers ka fin, parce que direct meɗen o tongi, alors que en hewtaali non deuxième point meɗen mo faalɗen on non kadi yewtude, ko honɗum woni Cerbère on. Fii en waawa faamude non moƴƴa, ko honɗum waɗi si suɓaniɗen ɗum ɗo. Donc miɗo ardi mi cikkoyo ka 9e minute ɗo. Notre unité. Ils décrédibilisent nos institutions. Ils sont à l'origine des crises cycliques qui déstabilisent les fondements de notre État. Ils Qui sont-ils, mon général? Mi yiltito ɗo, ko mi fuɗɗori ka 9 ɗon, c'est pas pour rien, parce que o wowlu fii yimɓe. Yiltitoɗen non annden ko honɓe woni ɓen maa ko honɗum woni ɗum. Partagez moƴƴa direct on. Guinéennes et Guinéens. Partagez moƴƴa. Notre Guinée est fragile. Elle l'est du fait des dysfonctionnements qui sont très nombreux et qui fissurent notre unité. Ils décrédibilisent nos institutions. Ils sont à l'origine des crises cycliques qui déstabilisent les fondements de notre État. Voilà. Ils enfantent violence et souffrance, répression et désolation. La justice sera pour tous, y compris les gouvernants. Nous allons régler ces dysfonctionnements. Nous n'allons pas décréter le changement. Nous allons le construire. Nous le construirons ensemble, brique par brique. Bien. Pour cela, Mon général, nous sommes en train de construire cet État. Nous sommes en train de construire cette nation. Et notre devoir, notre contribution pour construire cette nation, justement, c'est de vous alerter lorsque cela n'est pas en train d'être le cas, mon général. Comprenez bien que je ne suis pas votre ennemi, je ne suis pas votre opposant, je suis votre soutien, je suis votre allié. Mais mon soutien ne veut pas dire l'être aveuglement lorsque je suis en train de constater, comme plusieurs Guinéens, comme bon nombre de Guinéens, que vous êtes en train de prendre un chemin, c'est chemin défendu. Vous avez bien fait le diagnostic de ce qui entraîne ces crises cycliques, ces crises à répétition. Vous avez donc là devant vous le diagnostic de la maladie dont souffre la Guinée. Et vous avez aussi le remède entre les mains. Sauf que plutôt que de prendre le remède, vous êtes en train d'aller vers celui-là encore qui va aggraver la maladie. En yii kanko tigi o yewti ko honɗum woni problème la Guinée on. Ko ɗin o woni e addande en ɗo, o inni problème la Guinée on. La Guinée taw déjà hiɗen lo'i, hiɗen woni fragile, hiɗen exposé. Parce que crise ji ɗin ko répétition, ɗi waɗay ɗi arta, ɗi iway sikke, ɗi yehi mais ɗi artita. Fow no jiɓi ko honɗum woni heɓude la Guinée on, ko en waɗu un pas en avant, deux pas en arrière, fii honɗum? Ko ɗum non woni en e yewtude ɗo. Il faut un peu de temps. Se donner le temps de poser un diagnostic, un diagnostic juste. Se donner le temps d'identifier les vrais problèmes. Se donner le temps de prescrire les bons remèdes. Ce sera le rôle du CNT qui sera constitué très bientôt. L'abondance de candidatures a retardé la mise en route que j'aurais souhaité plus rapide. À ce niveau, je ne suis pas d'accord avec vous, mon général. Je suis d'accord avec vous que c'est le CNT qui doit se charger de ça. Je suis d'accord avec vous qu'il y a une abondance de candidatures. Je suis d'accord avec vous qu'après avoir fait le diagnostic, il nous faut du temps pour prendre le remède. Là aussi, je suis d'accord avec vous. Mais là où je ne suis pas d'accord avec vous, c'est justement lorsque vous êtes en train d'aller cagouler, parce que est-ce qu'il est important de rappeler que jusqu'ici, nous ne connaissons pas qui sont les membres du CNRD ? Est-ce que c'est si difficile de nous dire quels sont les membres du CNRD jusqu'ici ? Qui sont ceux-là qui nous gouvernent ? Est-ce que cela est difficile ? Est-ce que c'est si difficile de prendre des candidatures qui sont au nombre de, même si c'était 1000, et d'en prendre 81 ? Et c'est là j'interpelle le ministre de l'Administration et du Territoire qui prend son mal en patience, qui traîne les pas, parce que justement, nous avons su ce qui est en train de se faire à l'intérieur et que nous ne le tolérerons pas, mon général. Nous n'accepterons pas cette excuse, elle ne passera pas. Cette excuse, elle est très légère. Parce que de la même façon que vous vous êtes imposé le soir du 5, la nuit du 5, je veux dire, c'est de cette façon-là que vous devez vous imposer pour nous asseoir ce CNT. Et c'est là justement que je vais aller aussi à un autre essentiel quand vous avez parlé d'assises nationales. Écoutons ce qui va suivre. Le CNT nous proposera un chronogramme consensuel. Chaque force politique et sociale de notre pays s'y reconnaîtra. Il nous proposera une nouvelle constitution. Cette nouvelle constitution consensuelle sera adoptée par référendum. À la suite de ce processus, nous organiserons des élections. Élections communales d'abord, législatives ensuite et enfin le scrutin présidentiel. Avant, bien sûr, Je ne veux pas voir de commentaires ici de ceux-là qui viendront dire ici, vive CIFD. J'en ai marre de voir cela ici parce que cela n'est pas le sujet. Je vous en prie, j'ai du respect pour vous. Ceux-là qui viendront ici faire de la propagande du CIFD, ce n'est pas le lieu ni le moment. Nous avons un sujet capital qui est celui de décrypter la situation du pays. Ce n'est pas le lieu pour venir ici faire la promotion du CIFD. Vous ne comprenez pas ce qui fait cela, alors je vous en conjure, épargnez-moi ces commentaires-là ici. Si quiconque fait ici un commentaire pour le CIFD, il sera bloqué par ceux qui sont les administrateurs de la page. Je vous le dis et je le répète pour la dernière fois. Vous comprendrez pourquoi je suis frustré par rapport à ça. Parce que vous êtes en train de créer un amalgame qui n'a pas lieu d'être. Arrêtez-moi cela ici, s'il vous plaît. Nous sommes en train de nous adresser au CNRD et c'est le peuple, même si je n'ai pas la légitimité de parler à sa place, qui est en train de parler. Ce n'est pas le CIFD. Dehors ici, je vous en prie. Voilà. Ne me provoquez pas parce que je ne suis pas du tout aujourd'hui content. Je ne suis pas content. Donc, laissez-moi régler ce qu'il y a à régler, n'en créez pas, je vous en prie. Mi faalaaka yo on ar ɗoo e créeyugol wowla ɗoo fii CIFD. Wallinanee lan CIFD to. J'ai un message à passer. Je veux que ce message soit entendu. Voilà. CIFD dehors. Administrateur ɓen, kala mo yi'uɗon no wowla ɗoo fii CIFD, yaltinanee lan mo nder ɗoo. J'ai du respect pour vous, mais c'est pas le moment. Naa ɗum wonɗen ɗoo hannde. Le pays est en danger. La situation, elle est critique. Hiɗon ara ɗoo wolna mi fii CIFD. C'est quoi ça ? Crédibilité des scrutins et la crédibilité des résultats. Je pense ici notamment à la liste électorale, à l'établissement des bureaux de vote en zone rurale. Ce n'est pas simplement une question de logistique, c'est une question d'équité et d'égalité des droits entre tous les Guinéens. Faites-moi confiance, je suis là pour servir, pour vous servir bien sûr. Et le moment venu, le pouvoir, je vous le remettrai. Justement, à ce niveau, waɗen ɗo kadi pause. Faites-moi confiance. Je suis là pour servir, pour vous servir, bien sûr. J'ai commencé à l'entame par dire, toute décision qui est faite pour nous, sans nous, elle est faite contre nous. Jusqu'ici, quelle est cette chose que vous avez faite en commun accord avec le peuple ? Il n'y a pas d'assemblée. Qu'est-ce que vous avez fait avec la classe politique que vous avez ignorée ? Quelles sont ces personnes-là qui sont en train d'agir en mon nom, Monsieur le Président ? Si vous êtes en train de dire que c'est de manière consensuelle que les choses se feront. Aujourd'hui, qui est en train de sélectionner ces candidatures ? Est-ce que nous pouvons justement avoir une transparence par rapport à ces candidatures ? Pourquoi vous n'aviez pas fait un garde-fou, un pare-feu pour faire des critères déjà d'acceptation de ces candidatures ? Pourquoi nous nous sommes retrouvés avec cette pléthore de candidatures ? Comment est-ce que cela a été possible, mon général ? Donc, nde ɓe inna ɗo wondema ko en hoolo ɓe kañum général, ɓe jonnita en pouvoir on, c'est bon. Mais si ɓe inni wondema élection ji waɗete ɗin ko de manière consensuelle en tawdete e muɗum, haa ka fewndi ɗo, ko honɗum waɗa ko tawata en consultama? Assemblée nationale ala. Classe politique tawɓe ɓen innama ko ɓen laamoyto, ko hombo e maɓɓe woni ko ɓannita e ko wona e waɗeede kon, hiɓe écarta. Ko ɓee ɗoo non woni fokkiti ka laamu. Quel est l'agenda? Mi faala ɗum ɗon yo ɓe laɓɓinan en ɗum ɗon ɗoo. Awa may non kadi, parce que plus il parle, plus on voit encore plus clair. Continuen ɗoo non jooni kañum kadi. Parce que justement, si ɗen annduno bete ko homɓe wonno CNRD, en waawayno wiide oui, CNRD ko ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo e ɓe représenté. Mais c'est tout le corps militaire et paramilitaire. C'est toutes les forces armées woni CNRD. Donc, hay tawanoo ɓen ka wallitagol répression on fewndo Alpha, ça veut dire que ceux-là aussi font partie, évidemment. Si ceux-là aussi font partie du CNRD, ils ont été silencieux jusqu'à ce que vous, vous preniez votre responsabilité. Ceux-là ne peuvent pas agir en notre bon être, pour notre bien-être, pour notre bien. Parce que justement, ils ont été là, ils sont à la base, certains d'entre eux, de nos maux, de nos malheurs. Donc alors, commençons par dire qui sont les CNRD, qui sont les membres. Consultez les gens, faites-leur part de ce qui se passe. On ne peut pas avancer cagoulé comme ça. C'est pas un bal masqué, mon général. Jentitoɗen non kadi yewtere nden. En ƴetti déjà temps, mais o vidéo ɗo partagé mo, mi jeeji on. Miɗo anndi koy si mi gayni o ɗo clash on o fuɗɗoto. Mais mi précise ɗo, ce n'est pas entre population et le président en tant que tel. C'est entre ce peuple qui est opprimé et ces gens qui sont en train toujours de phagocyter le système. C'est contre cela que nous nous élevons. Nous ne le permettrons pas parce que cette fois-ci, cette transition-là, elle ne doit pas du tout échouer, elle doit être protégée et le général doit être aussi protégé. Et sa protection commence par lui dire quand ça va et quand ça ne va pas. Nous ne le permettrons pas. On ne se le permettra pas et c'est pourquoi on dénoncera. Donc, yewtere nden jonniten nde, continuen kañum kadi, yo non ka ɓuri mi maapinoyde ɗon non jooni ka yewtere. À vous, peuple de Guinée. En attendant, la Guinée ne déraillera pas parce que je ne faillirai pas. Elle ne vacillera pas non plus parce que je ne tremblerai pas. Ma détermination pour ce pays est sans limite. C'est bien, mon général. La Guinée ne vacillera pas. Elle ne tremblera pas. Elle ne reculera pas parce que vous êtes la Guinée. O inni wondema, o rekilata, o hulata, o ɗenƴotaako, o diwnata. O waɗay ko haani waɗeede kon. C'est bien jusqu'ici. Mais est-ce que ka fewndiɗen ɗoo ni, partager direct on, mi jeeji on, partageanee en direct on. Mi faala vraiment partager direct on ɗo, parce que min ko mi reeni ko miɗo yiide yimɓe no inna 6000, no yiide 7000, min ɓe bloquino hannde kadi mi alaa yiide ko njelo jogii ton ni. Ɓe fermino ɗum an ɗo ni. Hawnaaki en gayno direct meɗen on ɗo taw heɓen sonja ɗo ni taw, mais je m'en fous de ça pour le moment taw. Message on ko ma o hewta. Mi anndaa ko en njelo woni ɗo ni, mais partager moƴƴa direct on. Jentitee ɗo o wi o rekilata. Ko wi non o rekilata ko parce que o wallitoto leydi la Guinée. Awa nous aussi on ne reculera pas. On rekil ɗon e waɗata mo ka en rekilaali ɗon ado na kadi ɗo rekileten fewndo ka tawata ɗum justement en ɓatike objectif o. Continue non yewtere nden ɗo parce que o inni ko ma wallindiren en fof leydi ndin ndi marsa. Je vous garantis que le temps des errements est terminé. Le temps des saignées de toutes sortes est révolu. Le rôle qui m'est dévolu, c'est de conduire cette transition au terme de laquelle nos larmes auront tari, nos rêves refleuri, nos cœurs seront apaisés et nos conflits dissipés. Cela passe par une écoute, un dialogue, un consensus, une concertation, mon général. Ko ko wi'i ɗoo wondema neɗɗo transition on lanna haray gonɗi meɗen fittaama, haray ɗi yoori. Wondema haray koyɗi meɗen ɗin ko faalanoɗen Lagine moƴƴere, haray ɗun ɗon waɗi. Ɗun ɗon waawi gasude woo si tawii ko concertation wona e waɗeede. CNRD on anndaa problèmeji meɗen ɗin ɓuri en, parce que ko enen woni nawnuɓe ɓen. Si a yehii ka laptaan, docteurjo on ko o foori woo, ka o foori ko maa o examina ma an. O lanndo ma ko won ma e muusude kon wowlanaa mo. Justement non, ko ɗun o yewtata ɗoo jooni fii mun ɗin assisesji ɗon. Mi faala non yo on faamu moƴƴa jentitoɗon ko honɗun woni fii yewtugol fii ɗin assisesji. Ko honto woni ka fokkita. Jentiten ɗoo moƴƴa. C'est le sens du sacrifice que mes compagnons et moi avons modestement consenti le 5 septembre dernier. S'il fallait le refaire, c'est avec la même détermination que nous repartirons. Mes chers compatriotes, sachons trouver en nous la force, la confiance et la volonté pour faire Partagez, partagez. une année de refondation et de renaissance, bien sûr, afin d'offrir à notre population, notamment la jeunesse, l'opportunité d'une vie meilleure. Vous pouvez compter sur mon entière détermination. L'avenir nous appartient. Avant de finir, je vous annonce que courant le premier trimestre 2022, nous organiserons sur toute l'étendue du territoire national et dans nos ambassades à l'étranger des assises nationales. Jentite non o partie ɗoo yandi fii Alla. Ɗoo ko maa mi waɗa taw pause. Mi faala vraiment yo on senditu ɗoo moƴƴa fii on waaw faamude ko mi faala kon en yi'u ɗoo. Mi faala en faamu ɗoo moƴƴa o partie ɗoo. Ko ko yewti ɗoo kon fof ko diagnostic hari o wonnoo waɗde. Miɗo freenude hari mi anndina en ko tawata kon haray faaminaaki moƴƴa, mi faamina en moƴƴa. Mi faala non o partie ɗoo moƴƴa, yen jentito mo ɗoo moƴƴa. Je veux vraiment que vous écoutiez cette partie-là attentivement. Là où il dit qu'il nous annonce qu'au courant du premier trimestre, c'est-à-dire lebbi tati arani ɗin, ɗen anndi hitaande nden ko lebbi tati laabi nayi. Lebbi tati arani ɗin, tati ɗimmi ɗin, tati tammi ɗin, tati nayaɓi ɗin wona lebbi 12. Lebbi tati arani ɗin, janvier, février, mars, et c'est pas pour rien, hein, ari ha mars. Hiɗen anndi normalement transition on ka o doit lannude selon Hiɓe signalude, waɗee cœurji ɗin, wota on weddito e cœurji ɗin. Envoyez les cœurs, faites les cœurs. Envoyez les cœurs, partagez kañum kadi direct on, parce qu'ils sont en train de signaler le direct. Ils sont en train de signaler le direct. Faites les cœurs, faites les cœurs et partagez massivement. Comme je vous ai dit, selon la CEDEAO, la transition, c'est 6 mois. Selon ce que 6 mois s'arrêteront au mois de mars. Ça, comprenons-nous déjà que c'est au mois de mars que cette transition doit se terminer selon la CEDEAO. Ce qui n'est pas du tout tenable et nous en convenons. Ce n'est pas du tout réaliste comme chronogramme, comme calendrier. Mais si vous dites qu'il y aura des assises nationales au cours de ce premier trimestre, ça veut dire que le CNT, nous ne l'aurons pas d'ici là, parce que cela était le rôle du CNT de parler des problèmes de la Guinée. Ça déjà, c'est ma première lecture. Ensuite, deuxième lecture, c'est que vous vous êtes inspiré du Mali pour faire des assises nationales. Qu'est-ce qui aura servi alors ces assises que vous aviez faites au palais, où vous aviez rencontré les personnes ? Je suis d'accord que vous parlez de l'intérieur du pays et des ambassades. C'est différent. Mais lors de ces rencontres, c'était les représentations de tous les pays, de tous les Guinéens, de l'étranger et du national qui étaient devant vous lors des rencontres. Vous avez rencontré les religieux, vous avez rencontré la société civile, les partis politiques et j'en passe. Donc ça veut dire que ces rencontres-là sont parties à l'eau. Donc ça, c'était juste une perte du temps. En réalité, quand j'avais dit ici que l'exemple malien est en train d'inspirer la Guinée, ce n'était pas du tout fortuit. Et sachez très bien que le cas malien est différent du cas guinéen. Et surtout lorsqu'on sait que ces assises au Mali ont enfanté une proposition qui vous a dit 5 ans de transition. Une transition au-delà de 2 ans n'est pas une transition, mais un mandat. Et c'est là justement que je vais arrêter la discussion. Mi yiltito ɗo e pulal. Ɓe inni wo lebbi 3 arani ɗin, assises nationales ji waɗay dans tout le pays, à l'intérieur du pays e ka ambassade ji, représentation ji internationale. Sendite moƴƴa yewtere nden. Sendite moƴƴa. Bloc on kala on wonɗo e waɗde ɗo sama kala wi. Wonɓe e ndaarde ɓen. Are bloc on ɓen ɗon on kala wonɗo e waɗde pagaille wi nder ɗo, onon administrateur ɓe ɓen e modérateur ɓe ɓen, yaltinee ɓe nder ɗo. C'est très simple. Goɗɗo wonɗo arde ɗo tawa o yiɗaali kon e waɗde direct on, o nanga signal ko, il faut que la personne soit virée. C'est une lecture politique que je suis en train d'appeler à la haine. Je suis en train de décortiquer une situation. Donc, muññoɗon ko tawata ko miɗo yewde moƴƴa e français. Miɗo anndi ko pulal faalɗon nande moƴƴa ko mi woni e yewde kon. Mais mi yewta kadi e français parce que hiɓe wiwde ko mi woni e wiide ɗo kon, ko propos haineux. Ko ɗum ɓe woni e signalde direct on. Ɓe inna ko miɗo appel, miɗo noddude à l'insurrection. Parce que justement, hiɓe anndi peuple on si anndi direct on kañum kadi signalama o dartike kadi. Mais ɗum darnata en ɗo tant que woɓɓe hino woodi, waɗe cœur ji ɗin, waɗe cœur ji ɗin moƴƴa. Ɓe inni assise ji waɗay. Jooni non taw yeggitu premier pas ji ɗi CNRD wanno on ka ɓe ari ɓe ƴetti laamu ɓe noddituno yimɓe ka palais. Yewta, inna ɓe nani problème ji. Jooni goo kadi waɗitoyte, fii honɗum ɗin assise ji ɗon waɗitoyte? En réalité, ko ɗum holli wondema CNT on awa o joƴƴintaake taw, parce que si CNT on joƴƴinanooma, ko CNT on waɗayno rôle ka innetee ɗon ɗin assise ji. Un. Deuxièmement, kañum kadi ɗin assise ji ɗon ko ka temps perdu, sakkitoroye wi'agol wondema ɓen ɗon ɓe proposi wondema kon ko ɓe wi'i ɗon fof ɓe mari problème ji, ɗi gasata e nder 1 an, ɗi gasata e nder 2 ans, mais plutôt 3 ans et plus. Ko ɗum ɗon woni ko huulaa ko. Parce que Mali ko ɗum waɗi. Mi wowlino ɗo ñande goo, min ni, ko woni e feƴƴude ko Mali, ko ɗum woni e inspirude. Jooni non, pliiɗen yawde, pliiɗon yiwde ɗum ɗon. Alors que non, cas malien on e cas guinéen on hinaa gootum. Waawataa gasude fes, ka ɗin ɗon ɗiɗi ɗi yaada. Yimɓe si pute tewtike ñebbe ƴawi, ko ɗon non anndoyte. Waɗee cœur ji ɗin, taw weddito kala naatuɗo nder ɗo yo waɗu cœur ji ɗin, waɗa kadi partage ji ɗin. Waɗen ɗum, en waawataa waɗde ko ɗum on fof. Jooni non, aren non e ka mi inni ɗon, wondema CNRD on, est-ce que hinaa ɓe Cerbère? Ko honɗum woni Cerbère? Ka mythologie grecque, aynude yiite ngen, yiite jahannamawe ngen, ko Cerbère ndun innetee. Ndun bareeru ndu mari ko'e tati. Ɗen ko'e tati ɓe inni ko ɗe représenti hoore goo ko passé on, présent on e futur on. Mi anndina on non ko mythologie mon e yewde fii mun ngoy. No wawi ka wi'eten ko Malikil Kurbiyu, ayninaaɗo yiite ngen. Kamɓe non ka croyance grecque, gréco-romaine, Cerbère ko ndun bareeru. Rôle bareeru ndun, mi anndaa si tawi vidéo on o daraaki. Est-ce que ino nanaade? Est-ce que vidéo on o daraaki? Est-ce que vidéo on no continue? Waɗanee lan commentaire, mi annda. Est-ce que vidéo on ino continue? Parce que mi yeeso an ɗo darinoke. Commentaire ji ɗin ɗo yiide ɗi ƴawa kono ɗum on darinoke. Est-ce que ino nanaade? Yewtere nden, est-ce que ino nanaade? Est-ce que vous m'entendez? Partagez au maximum. Est-ce que vous êtes en train de... Ok, quelqu'un a dit que vous m'entendez. Ko wiyetee Cerbère, no wayi wa si en wii Malikil Kurbi, o ayninaaɗo yiite ngen. On Cerbère on, ndun bareeru ayninaandu yiite ngen. Ko wota wonɓe ɓen ka yiite wota ɓe yaltu. Ɓe ara ka aduna ga. E wonɓe ɓen non kadi ka aduna wota yahan yimɓe yaltinoya nder ton. Parce que woɓɓe goo no woodi wonɓe e yeetaade ɓe, ɓe sonji nder ton. On non Cerbère wi'uɗen ko bareeru. Woɓɓe inni e mythologie ji goo, ɓe inni ko neɗɗo e debbo, mais ɓanndu ndun ko ɓanndu mboddi, wo woni Cerbère. Woɓɓe inni ko bareeru, wi'uɓe ɓen ko mboddi, wi'i ndi mari ɗenɗe ɗiɗi. Kala non ka politique ka yi'uɗaa ɓe inni gouvernement Cerbère, c'est-à-dire ndun bareeru ɗon, ko ɓe confisque pouvoir on, goɗɗo goo hendotaako mo. Wonɓe ɓen ka pouvoir ɓe protége ɓe en réalité. Selon non croyance gréco-romaine on, ko Hercule immino yehi nangoy ndun. Ka ɓe innata ɗon les 12 chantiers herculiens, no tawano e majji yawgol hendo, hara mo wuuri. Ko karango e waawon faamude nde yewtere an ɗo, mais exemple on, c'est pas pour rien mi jonni mo. Woɓɓe kadi inni ɗen ko'e tati ɗon ka Cerbère on mari ndun bareeru ɗon, ngin kullii ɗon marngi ko'e tati, woɓɓe inni ko ko'e bolle. Ko woni rôle muɗum on kañum kadi, ko terrorisugol jamaa on. Ko ɗum woni ɗum. Donc a sikkay a waray a taƴay nde hoore ɗo, tawa ndeya hoore. Donc ni si en ndaari CNRD on, ko Laay Mamadi yi'uɗen. Kono wonɓe ɓaawo makko ɓen, wonɓe e waɗude tapis dans l'ombre, ko ɓen ɗo woni ɗin Cerbère ji ɗi wonɗen e yiide ɗon. Donc mi darna ɗo direct on parce que o juuti ɗo, combien de minutes woni ko heɓuɗen ɗo? Waaw. En heɓi 1 heure 41 minutes. Haray mi darowa ɗo. Mi anndaa si on faami moƴƴa yewtere nden, mi kadi ƴetton kala ko woni français kon waɗon ɗum ɗon tun kala ko feere. Donc ɓe signali ɗum on e wata continue ɗo hannde kadi darike. Miɗo haɗude waɗo, mi torike Allah e wonu ballo meɗen on hawrindin e ay, merde. Moodi. Ay. Ah, ɓe ɗum anni.